Hello, hello, hello. Good morning, evening, afternoon, everyone. Hopefully you're all doing good this Tuesday. Myself, I'm pretty good. Yeah. Apologies for the lack of stream yesterday. Technically I was gonna do a stream yesterday, but then some stuff came up, so I couldn't, right? That's why instead we're having an earlier stream today. It should be maybe slightly longer than the usual stream, just slightly. Right, because I was like planning to go live around an hour ago, right? But I had to like deal with some stuff quickly. And so now, but still, it should still be slightly longer than usual. But anyway, but yes, the plan. Well, the plan is that I'm thinking of starting the 4.1 story today, right? Because I don't want to. I do want to make progress on it, right? I did see that it's 7 hours long. If I had like gone live maybe like an hour or maybe like an hour and a half earlier, maybe it would have been, actually no, it wouldn't have been possible. We wouldn't be able to finish it regardless. But yeah, so we'll try and make a good dent on it today. So how much of a dent we do? We get at least halfway through, right? Yeah, around halfway through should be possible. Yeah, it should be. We should be good to get through halfway. But yeah, but that's like the main plan for today. That being said, we will log on to Enfield very. Actually, you know what? Let me open up Enfield right now because we do need to do the free 10 pool that we have for Rosie. No, I think we have 20 pools for Rosie. Well, I think it's 10. Regardless, we'll do the quick 10 pool on Rosie and then dip, right? Because we're kind of chilling on Enfield. Are we? Yeah, we're kind of chilling on Enfield for now. We are pretty much chilling. Hold up, let me see. Because Rosie came out, I think 2 days ago or something, but I mean, I don't really have too much of an intention to really pull for Rosie, right? Because A, I don't really have a lot of pulls, and B, I'm pretty sure next patch should be Hifu. Sorry, not Hifu, Mifu, right? And I'd rather have Mifu over Rosie. Okay, yep, okay, let's see that one. Okay, we should be good enough for it. Yeah, we have the temple here. And I bought the things from here, right? Yes, I did. Cool. I doubt that we're gonna get anything, right? Because, why would we? Yeah. Unless, you know what? I just want an Arclight dupe. We just need one Arclight dupe and then we're good. But it's not gonna happen, is it? Nah. Okay, so what do we got? V1 year dupe. I mean, we already have max of V1 year, so it kind of doesn't matter. Yeah, I mean, yeah. We don't really have anything else for here, and I don't really want to do 20 pulls for a free 10 pull. Yeah, I think I'm good. I think I'm good. Also, I don't really have, let's say, the physical team set up. I mean, I could technically get the physical team set up done, but it's fine. It is perfectly fine. Hold on, let me think. Am I forgetting something? Oh, I mean, technically there's some Wuwo news, right? Because they did kind of, well, kind of like show some gameplay for Hiyuki and Denia, right? Hold on, let me try and find it. I think it's on the Xbox channel, right? I know it's on the Xbox Twitter, but that shit is like low res as fuck, and I'd rather Elder Scrolls. Okay, no, that's an Elder Scrolls Online. I thought this meant Elder Scrolls update, but no, never mind. I thought they were gonna show freaking Elder Scrolls 6.
I mean, I'm pretty sure like we spoke about it a bit a while ago about how um, they literally announced what Elder Scrolls 6 on in 2018, I think. I think it was 2018. But then since then they haven't shown anything. Is this it? No, that's the Xbox announcement. Hold on. Is it only on this? It's really only on the freaking Twitter. Uh, yeah, I guess it's only on Twitter, huh? Yeah, sure. Okay, I guess it's that. I don't. Was there like any other announcements? Genshin, nothing. Rua, nothing. We already talked about ZZZ with Starlight Billy and Premiere. Impact Third, nothing. Because we're just waiting for Impact Third. I think... I think that's it. I don't think there's like any other news or announcements. Hold up, let me, I guess, quickly double check. I will say, I am slightly tempted by to buy some Yu-Gi-Oh cards because the new Rarity collection is whew, I mean, you know what I'm saying? Because we kind of like saw a few of the overframes like a few weeks ago, right? But now they're actually releasing it, right? And they do look nice. This is Dominus Purge, right? But the overframe is like, ooh, ooh. Overframe of Dominus Purge is like kind of nice. I know the other ones that I've seen is like, ooh, slightly tempted. I will say slightly tempted. Well, okay, okay. This is what I said we were gonna watch. Okay, so the Dania. Wait, is oh, that's the wish list. Never mind. So Dania and Hiyuki. Hmm. She does look good, Hiyuki. But I think that is also the aesthetic, right? Ooh, bow. Ooh, that's a nice, like, quick cut. Okay, and also dress changes, right? When she, I guess, uses her forte or her ult. Ooh. Oh, I think she's like, I think Hyuki's like, what's her name again? Amy? Oh, no, what is I can't remember her name. Jesus Christ. Ameth. Where she has the forte to change to switch forms, and then the ult in the forte is the the giant mech attack, right? And I think for Hyuki will be that ice, the last animation that we saw. So Dania, I do like Dania. The one thing I'm not sure about Dania is the blue with the pink. That is the one thing I'm like, it's a bit weird. Oh, she is a support. Ooh, interesting. Yeah, she is a support. Yeah, she is a support. Definitely a support. Uh, okay. I don't know about the VA here, the English VA here, especially when she does the finishing line. Hold up, you can hear it here, right? Like, why does it go? Oh, okay. Hmm. I mean, pretty nice. I mean, her animation looks fine, right? She's a support, so that's yeah, but ooh, that smooth, that very very quick like red eye and the black background here, right? That's yeah, that you see it there. God damn it.
Can I? Ah, this doesn't have like frame by frame. But yeah, I mean, you can see it there, right? It is kind of nice. Hmm. I will say, although I like Yuki's fits, the fit that's in one of the eye shots is kind of better. Hold up. I think it shows it here. Oh, I guess it's a school uniform. Oh, I thought it was like a freaking, like she was wearing a suit. Okay. Oh, I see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 . Okay. I mean, both Yuki and Dene look quite well. I mean, they do look good. Obviously, Yuki look. Yeah, I don't think it's wrong to say Yuki looks better, right? But I think that's the point because I'm pretty sure Yuki's gonna be the selling point for 3.3. Yeah, 3.3. Yeah. Yeah, like Yuki should be the selling point for 3.3. But you know what? Good thing I did not pull for Sigrika. Good thing I only did like a 10 pull for Sigrika, and yeah, I mean, that is very, very good. Okay, let's see. I think apart from that, I don't think I'm missing anything, or rather, there wasn't like really any other news or something. Although, to be honest, I think in like the next 12 hours or so, we should be seeing news in terms of like just April Fools from like the different companies, because that's what they usually do, right? So I guess there's that. But I never I'd actually call that news or anything. Okay, let's see. So it's Stario. Actually, before we go on Stario, well, I've been like playing a lot more Uma, right? Since Track Blazer. Track Blazer is interesting in the sense that it is frustrating, but also refreshing because it's nice that with the shop and with the how technically it's more quote unquote free, you can, you know, technically tailor your things accurate to what you want. But the shop RNG can sometimes be a bitch because let me show this. Hold up. I think it's this one, right? Yeah. This Ogre. I'm actually kind of tilted. I'm actually kind of tilted about this Ogre. Like this Ogre, she was Jesus Christ. Before we even got to second summer, like senior year summer, she was already like at 850 speed and with 500 stamina, and like everything I was around 500 with guts around 300, right? Brother in Christ, I low rolled the hell out of during my summer, like holy. Because I was like thinking, okay, in this summer we should be able to get like 1k speed, probably, right? Like 950 to like 1k speed, and with give or take 700 stamina, right? Then we should be like in a good spot. Nah, I like low road. I even had like the whistles, right, to rearrange the things. I had like 4 whistles. No, I had no, not 4. I had like 2 whistles, and in each of them, I either had like none of them added for the bonuses, and then when I whistled, I just had wits. It was like it was actually annoying. Like if I didn't on the last race before the final climax, if I didn't just use a freaking 20% megaphone plus a speed anklet, I would not have reached the speed. It was like actually annoying. And not even that, I also the shop was good. The shop was good up until after the first summer. After the first summer, the shop just started to piss me off. I literally had gotten 0 megaphones after that.
I only saw 20% megaphones and 140% megaphone. I didn't see any 60 after that, which was like, oh, why? I actually got kind of tilted on this one. It actually kind of irritated me. It was like, yeah, it's so annoying. And because of this, I've kind of like noticed that, oh my god, my Umas are like dog. They are not in a good position to do the champions meeting, because I've done like 2 attempts on champions meeting, right? And oh boy, they went like so terribly bad. Obviously, I should use this one, right? This Ogre, because this Ogre is more positioned. And I should use this one, because this one's a better one. I think this B was my best Uma, right? But, it's not good. I like have no S. It's, it could be so much better. It could be so much better. But it's like so annoying. Because also, like, I've only faced. Okay, I don't. It's RNG, right? But I've Jesus Christ, I've only been facing like SS, like S plus to SS horses. I haven't seen any UGs, thankfully. But holy, like, I've. But it should be. I don't know. I should be able, technically, be able to get better horses before. I guess to try and place into Group A. But oh my god, it's like it's been kind of suffering. Okay, Ogre won. Okay, but I'm like using a better Ogre because the previous Ogre, well, they had like higher speed. I kind of forgot that Ogre needs a triple, triple recovery skills to activate her festive. I kind of forgot about that, which was I only kind of remember that while I was doing this Ogre's career, because it was yeah. When I kind of realized that, I was like, ooh, I kind of entered like the previous 2 attempts. But we just need 2 wins, actually. We just need 2 wins. S plus is S. Oh, there's 1A. But I don't think I don't really think it matters too much. Skills like make the brunt of the difference in the end. Oh, we are dead. Oh yeah, no, we are dead. Yeah. 4th. Yeah, okay. So it looks like my Ogre is the most well suited. I think the Biwa and Rudolph just die before. Yeah, I'm pretty sure Biwa and Rudolph just die before we even get to the last corner, right? Or maybe they die at the last corner. Because they don't have... I think they only have 1 recovery skill and don't even have like 1.1k stamina. Well, Biwa has 1k, but it's not enough. It is not enough. Oh, Ogre? Ah, god damn it. 5th? Wait, hold on, what? Wait, hold on. Oh, SS gold chip. Okay. Oh. I've also been kind of like doing single pools whenever I can't get enough carrots to try and get diamond, right? And I've literally gotten 4 rainbows, and none of them have been Daiwa, by the way. Sorry, not Daiwa, Saturn or diamonds. It's actually it's slightly annoying. Like I keep getting the wrong horse. That's okay. It's kind of showing that Ogre is not badly built. Obviously, she's not winning. She won 1, but we can see she's actually not that badly built. But Jesus Christ, man. It's actually kind of painful. It also doesn't help that I don't have a long I don't have a parent with long with a good stars, right?
Because I have a 3-star. I have like a 6 long, but the other inheritance are dog. It's like a guts and a wit one, which is a. How the hell did she come? Okay, second, third, fourth. Sure. Of course, there's a Kita that one. How did this Kita not die? 7 lanes. Oh my god, we got fucking. Okay, no, we just died. No, sure, I guess. Well, that was terrible. That was terrible indeed, huh? Yeah. Okay. Yeah, well, we'll see. Maybe I can get like a good horse before Group A before this run finishes. Because okay, but yeah, that's kind of like what I've been doing with Uma. I guess with other stuff, we've been chilling, to be honest. It's not like we're rushing anything. Yeah, we're not really rushing anything in any other games. I guess technically Celisora, but in Celisora we're also kind of chilling. We finished the event, because surprisingly the hard mode of the event was kind of just auto. Right, usually I have to manual some of the hard stages, but I mean, I guess our Wraith Vento team was okay. Okay. Ooh. So let's see. The 4.1 mission. I guess we can quickly go over what the hell happened in 4.0, right? Oh, pure fiction, right? Yeah, pure fiction resets. Okay. I guess in 4.0 was what? I guess learning of how the Phantasy Moon games work, the supplicants, who are the contestants of the Phantasy Moon games. I guess there was a storyline of, I guess, a Sparkshy storyline, right? And then us being introduced to the different factions with, Pearl from the IPC, Silverwolf and Blade being the Stellar Hunter representatives for this. With, I guess, Ashvale. I guess Ashvale is kind of neutral in a sense, but he does kind of like work with the IPC, but he's not like, let's say, affiliated with them, right? There's obviously the Astral Express, and we'll talk a bit more about Himeko in a sec. And let me see, am I forgetting anything? Well, that's the tavern of Fools, but that's mainly, the followers of relation that we've already met, right? Like Sampo, Sparkle, Giovanni, right? Technically, there's also Vita, but we haven't. Maybe we get more clues about Vita in this one. I kind of doubt it. Maybe. Let me think. Am I missing anyone that we've? I guess there's also members of like the police of. Oh, not really. No, I mean, I guess technically the police. She's technically police, but Kuchiba, who is technically part of the investigative force of the police, if I remember correctly. And what basically happened last patch was us being introduced to, Planecadia, the Phantasy Moon games, being dragged into it because of, I guess, Sparkshy technically, right? Because we were being hunted by Sparkshy and then we were saved by Venencia, who is, we don't know exactly, right? We just know she's a fox girl and is very much tied with the Phantasy Moon games, right? And essentially everyone like has their own reason to be here, right? We don't really know their reasons specifically, right? Because it's like some people, we don't really know, let's say, what Silverwolf's actual reason for being here, no Blades, right? Yao Guang and a few Ting Yun are technically here as delegates, right? But Yao Guang basically seen that something's gonna happen, right, in Planecadia, because
kind of like foresight, but not really. And that's what the actual express. Well, we just came here to chill, but you know, we're not gonna chill. And I guess the kind of like question that was posed at the end was that um we learned that Himeko is from Planet Acadia, right? And she is a member of the Graphia family, which who pretty much in control of Planet Acadia like a long time ago, right? But now not anymore, right? But she still has that blood. Hello, you pro, you been pro. What that mean? What What do you mean, something? I have no idea what you're talking about. But hello anyway, regardless. Um, yeah, because at the end, I guess we learned about a in the previous Planet Acadia, which not previous Planet Acadia, in the previous Phantasm Moon game, which happened 15 years ago. Um, like there was a murderer who was a supplicant, and they kind of killed a lot of people, and one of those ones, uh, and some of the victims were some high schoolers, right? And supposedly, no, apparently, Himeko was one of the was a survivor of the classroom massacre. But then at the end, supposedly her father shows up and says that he was when he came back to Planet Acadia, that Himeko had died, right? But according to Himeko, like he was never here, so it's like it's a question of who's who, right? Who do we believe? And we don't really have any too much information to go by. You're speaking English with a different vocabulary. Ah, yeah, no, I can see good was speaking about speaking English. But what I guess what I didn't even mean was I didn't understand was the how you been pro. How you been pro? I have no idea what that means. How you been? Oh, I think you were trying to say how you been, bro. I think that's what. Yeah, okay, now that I put it in my head, I'm pretty sure you saying how you been, pro was probably you been saying how you been, bro. I think. I could be wrong, but if that's what you're asking, I've been pretty good. How about you? How have you been? Same thing. But that's kind of like pretty much what happened last time on 4.0. That's kind of where it ended. Actually, no. Um, you know how I said that the supplicants are the contestants for the Phantasm Moon games? There's a total of 7 supplicants, and they all need to have a mask, right? And you can tell a supplicant by the mask. Sparkshy was a supplicant, we're a supplicant, right? Because we both have masks. And apparently, like, everyone else has already been chosen, right? Because Evanantia can see is in the garden where all the masks show up, right? And that's technically where it ended. Yeah, because we can kind of tell that, we know that Ashvale, Silverwolf, and Pearl are Pearl, Sunday, us. Wait, hold up. Ashvale, Pearl, Sunday, us, Sparkshy, and Silverwolf. So 6. We know 6 supplicants. We don't know this. Okay, there's more than 7 supplicants. I'm wrong, but we don't know some of them, right? Because there's like some masks we can't really tell who they are. Because there's like Fox mask, and there's also a kind of like a Cthulhu mask, which we have no idea who that belongs to. So yeah. But that's kind of like pretty much what happened last time. I guess one like extra bit of detail is that
in the previous Phantasy Moon game, Himeko was a supplicant, right? So she was a contestant. And we also know that if you've partaken in the Phantasy Moon games in the past, you can't partake them. You can't join again in the future, right? And that's some of the things we learned. But yeah, but I think that's pretty much sums up what happened last time. So if you have any questions, chat, feel free to ask. As usual, I'll attempt to answer as I can. But if not, I guess we'll probably start 4.1. We shall start the 4.1 story. And we'll probably finish it tomorrow, because we are not finishing it today, because this shit's apparently 7 hours long. Okay, let me... Actually, before we start, give me a sec. Let me do something quickly. Do this. Let me... Okay. Okay, we should be good to start now. Hold up. I think it might be... The game might be slightly too loud. That should be fine. Yeah. Okay, let's continue. Or rather, let's start. Portrait of the middle-aged artist. Has it started? The new Phantasy Moon game is ready to grab a bucket of popcorn and settle in on the couch. In the cinema or on your phone to enjoy the show. Oh wait, you're still stuck in the middle of some mystery with no way to escape. Right. Continue trailblazing. Shortly after Sparksycon fiasco came to an end. Oh, Kuchiba. 次は私のトーンを真似て私が言ったことを繰り返してわかった Jesus Christ, I can't get over how they gave Kuchiba Miss Lin's voice. 空は青いけれど火花のように輝いているわけじゃない The sky is blue, not a dazzling display of sparks. 空は青いけれど火花のように輝いているわけじゃない I'm guessing to ensure that the mnemonic virus is gone? 騒がしい火花は夜を照らすことはできても星々の長い沈黙に勝つことはできない Dazzling sparks may light the night, can never outshine the eternal silence. Okay. ちょっと長くない騒がしい火花は夜を照らすことはできても星々の長い沈黙に勝つことはできない上手よ She's just gonna be an NPC. They're not gonna make her playable. She does look good though. 上手よ インターネットは心のへその緒であり総排泄口でもあるそれを通ってきた優越に対する人間の渇望からいびつな火花が生まれた Internet is an umbilical cord and a waste duct for the mind, though, through which humanity's first core elation gave birth to the twisted spark. Okay. なんかそれを繰り返すのは恥ずかしいっていう Wait, isn't this just a TLDR of last patch? 言ってもらうんじゃダメ What kind of crazy talk is that? 今のは人類およびオムニックの基本的感情の検出について君が火花という時の表情と声のトーンの変化を細かく観察することで Okay, so I was right. ミームウイルスに感染している可能性があるかどうかを判断していたの To check if they're still affected by the virus. それじゃあうちはクリア Okay. ええ感染の心配はなさそうそれに反応もとても面白かったもしこの後
ライブ配信依存症の後遺症とおぼしき症状 Live が stream 出た。 addiction withdrawals. 超常 Okay. 現象管理局の職員に連絡してちょうだい。口場さん、 Behavioral treatments for being addicted to live streams. 前にも似たようなことがあったの？期間中に何が起こるか予想もつかないのが現月遊戯よ。以前ある聖越者が真実と嘘の定義を逆転させたせいで、それ以降ミームの治療は超常現象管理局の緊急安全対策に取り入れられることになったの。 Because someone reversed truth and lies. Huh. Okay. 今回の火花大会では人的被害こそ出なかったけど、もし君の仲間が火花のウイルス拡散を止めていなかったら。 Calamity level. How dangerous is that? I'm guessing 何の world 対 ending? 策もないまま拡散が進めば数十の都市を破壊する。影響範囲はこれくらいね。 It's just a dozen cities. It's not world ending. Aberration? ええ、超常現象管理局の呼び方よ。本来眼力を受けた上で力の制御を失った現像師を指すんだけど、時間とと Okay, so that's imaginary with wish power. Okay. So what level of aberration am I? 何？自分もサイだって言いたいの？確かに今の仮面姿は怪しいし変な感じだけど。 I mean, it's just a raccoon mask, no? サイのレベル分けをコズミックフォースのレベルのようなものと思っているのかしら。超常現象管理局が下した評価を Cosmicon collective player. カードゲームと一緒にしないでちょうだい。 Okay. はい、これで確認の手続きは終了よ。もしサイの危険レベルに興味があるのならこの資料を見てみるといいわ。現月 Oh my god, am I good? You know what? I've literally read all of the other things. Why not? Aberration threat levels in Planet-Cadia. Planet-Cadia has 5-tier rating system for uncontrollable aberrations and the scale of the damage they cause. Ghost level, weak presence, essentially harmless, only causes only minor discomfort and small annoyances, troubling a handful of people. Typically ideogenerative, imaginary, born from the collective consciousness, such as villains from comics, panic-inducing objects born from rumors, animated smart appliances, ghosts with distorted cognition, can be subdued by civilian ghost hunting squads. Even if left alone, they won't escalate into complex mass disasters. Fiend level possesses a clear and present danger, capable of harming dozens of people or causing structural damage, throwing multiple city blocks or an entire small town into chaos. Typically, why could I not say that? Powerful imaginary that have accumulated massive wish power and spiraled out of control, such as unspeakable entities lurking in urban legends for ages, or vengeful manifestations born from collective trauma, say mass casualties caused by the Herald of Death. Huh. So the new Herald of Death could be like a fiend level, right? Imaginary, because of the trauma. Could be. Calamity level, a severe threat capable of causing casualties in the hundreds or more. If left unchecked, they could lead to the destruction of major cities in Arcadia, core regions. The Herald of Death falls into this category. In the Phantasm games, the upper limit of destruction caused by the supplicant going out of control also falls roughly within this range. Cataclysm level, catastrophic threat capable of crippling an entire continent, causing mass casualties and environmental upheaval. Reality warping abilities manifest. Oh, wait. Reality warping's early cataclysm. Huh, okay. Apocalypse level. A level of threat capable of causing civilization collapse or even intersection of humanity and Planet-Cadia's service. The very existence is a great catastrophe. Oh. あともう一点 Okay. 知らせておきたいことがあるの。君たちのガイドを務めたリンドンスコートを覚えているかしら。彼は殺されたわ。
I wonder if he will stay dead. I don't think he's gonna stay dead, is he? Scott said, you guys sure about that? Who did he take off this time? 今までのスコートのやり方を思い返すと、確かにいろんな人から恨みは買ってそう。で、彼のことをよく知っているよね。もし I かして mean, うちらを just a 疑って few るの？ scuffles. スコートは友達とは言えないけど、だからって手なんて絶対出さないよ。そう警戒しないで、お嬢さん。まだ何も聞いていないでしょ。宇宙に名を轟かせる列車の英雄がカンパニーの一社員に手を出すはずないわ。因縁があったとしてもね。I mean, we were literally at schools, right? On the live stream. 君たち So, にはアリバイがあるもの。 we're safe. この殺人事件はおそらく幻月遊戯に関係している。君たちに今の内容を教えたのはよく気をつけるようにという忠告よ。とにかく Wish you 君の願いが success. 叶うことを Okay. 祈っているわ。 Goodbye, スコート Kuchiba. がちょっと信じられないよ。でも口場さんがそう言うんだからきっと本当なんだよね。 I mean, Scott and the whole syndicate gang got killed, right? 幻月遊戯 The giant ちょっと chicken 怖 and い the かも。 kappa. あんたはどう思う？ I want to find out the truth. うちもスコートって時々ひょいって現れて厄介事を引き起こすけど、遊戯の間に急に殺されちゃうなんて。もし犯人が幻月遊戯を狙ってるなら私たちの敵になるかもね。幻月遊戯 Hey, what's up for? You're way too young to side like that. だってせっかく姫子がうちらに任せてくれたのに、うち幻月遊戯に参加するスタートラインにすら立ててないんだもん。 I mean, technically we're like hundreds of years old now. まあいっか。うちはあんたと違ってもともとヒーロー気質じゃないし、ゲームにもついていけないから。幻月遊戯に向いてるのはあんたの方かも。でも残念。せっかく姫子の故郷に遊びに来たから、み We're んな never と gonna 一緒 get a に vacation. 楽しい思い出を作ろうって思ってたの。 The only time we'll get a vacation if it's like a summer patch. Then maybe. Or when it's like a summer event. But HSR has not had events like those in quite a while, so who knows. It'll work out for the both of ナノの us. 分まで頑張って幻月遊戯で勝ってみせるよ。でも本当に危ない時に無理しちゃダメなのはあんたも同じだよ。そういえば姫子と幼おじちゃんは二人も確認とか事情聴取されてるのかな。 Okay, send World a message. Mr. Young, where are you? Have you seen Himeko? I just finished the mimetic infection screening. Himeko is still here, but I don't know where she went after. I heard Himeko reunited with her father. She seemed rather out of it. I didn't press her for details. Could you fill me in on what happened back there? A reunion cover that was hard to chim. It was a rather shocking revelation. Being stuck between both was awkward and nerve-wracking. I could have evacuated the entirety of the second Graphia campus the way my toes curled in such an intense cringe. You really want to hear this whole story? We're one big family in the express. It's important to understand our companions are going through. I'll be waiting for you in that classroom with the ghost you mentioned earlier. Come quickly. Okay. 姫子とお父さんの間に何があったのか知りたい。だって。 I mean, それうちも気になるかも。 Himeko, well, technically has an experience with a Himeko's father, so he can probably use what he knows about the other Yusuke to maybe like get some insight on this Yusuke, right? No? Oh, this way. We're going the completely wrong way. How far do we need to go? Jesus Christ. Oh, it's literally on the other side of the school. Was this corridor open last time? I don't remember this corridor being open.
Yeah, this wasn't. Yeah, it wasn't open before. Huh. 来たか。列車に乗ってから姫子が父親の話をしているのを聞いたことがなくてな。父親との間に何かあったんじゃないかと気になっていた。うちも姫子のお父さんに会ったって聞いた時、一瞬って思っちゃったんだけど、考えてみればお父さんがいるって当たり前だよね。みんながうちみたいに氷から出てきたわけじゃないし。Technically, she does have a father in. Actually, I guess technically she doesn't have a father because, unless you count fully, but. So here's what happens. A while ago. 15年前の幻月遊戯は血塗られた遊戯と呼ばれている。多くの人が大切な人間を亡くした。被害者の一人に俺の娘もいた。ここに戻った時、娘が眠っているという墓をこの目で。娘の名は姫子。それで娘の名を名乗るそちらの女性。Yeah, that's what I was saying about we don't know who's right. 君は一体15年前、幻月遊戯に参加すると決めた時、父は私のそばにいなかった。私が棺魔と戦って窮地に追い込まれた時も、宇宙のどこかをフラフラしてたわ。私の成長において、父というものの存在感は、物心ついた時から宇宙にある空気みたいに薄いものだった。と、それで、父を名乗るあんたは一体誰？まったくどうしたんだ、そんなにカッカして。 Wait, were they basing us with this? ちょっとした冗談じゃないか。15年も Okay, Jesus Christ, they were literally basing us with it. すっか Okay, り fuck 大人 you. になった君を見ても一目でわかるわけがないだろう。それであれは一体どういうことだ。明日が来るかどうかもわからない人間が身辺整理を早めに済ませておくのは当然でしょ。龍介さん。 Don't know if you live to see tomorrow, huh? 龍介さん、どうしてそんなによそよそしい呼び方を。せめて昔みたいに父さんはダメなのか。 No, I don't. No, I feel like this might be a herring of them saying, no, I'm suspicious. Quietly slip away. 待った。 Oh, god damn it. こちらは どうぞ。まさか Yep. 君の子か。 Grandpa. もう話をややこしくしないでちょうだい。15年ぶりに娘と That 再 doesn't 会 make でき sense. たと思ったらおじいちゃんにまでなれるとは。いや待て、この子の父親は誰なんだ。いい加減にして。この子は私の同僚で後輩で友人、そして請求列車の仲間よ。わかった、父さん。聞いたか。 Yeah, つい I に was going to 父 say さ she ん called って her 呼んで father. くれたぞ。いや、すまないなお嬢ちゃん。危うく姫子の子だと思い込むところだった。Do you not watch the news at all? We don't even have anything close to the same color. Hair 年 color. 寄りの悪い癖だな。年頃の子を見るとつい自分にも孫がいたらと思ってしまうんだ。画家という仕事柄、俺は依頼主の要望に応じて創作をするために A 人生 painter. の大半は様々な聖域を行き来しなければならない。 What was Himeko's fault? Oh no, he was a scientist. そのせいで一緒にいてやれず、寂しい思いをさせてしまったことも分かっている。寂しい思いね。母さんの葬式 But で初 what? めて会ったけど、Okay. あの時私 Jesus. はもう6歳よ。 Not even there for the birth of the そ of れ your はいい daughter. としても、私が風化の呪いに苛まれてた時、そ Weathering の時もあ curse. んたは仕事で忙しかったの？信じてもらえないかもしれないが、あれからずっと姫子のために努力してきた。自分で作ったこの過去の部屋に
長らく閉じ込められていて、最近やっと出てこられたんだ。So he's the one that created this room then. 私が列車のナビゲーターになったことについても何も知らないのね。ああ、15年の間、列車はここに一度も停車しなかっただろう。それに、君から生きているという知らせもなかったからな。京急列車についての噂ならいろいろ聞いたし、ナビゲーターの名前を見たこともある。だが、同盟の別人だろうと思ったんだ。好奇心に駆られて写真を見つけた時でさえ確信を持てなかった。そこに写っている上品な女性が自分の娘で、無事に一人前になって And he never even 伝 tried to 説 get の人物 contact. にまでなっている。 Or make contact. とはどうにもな。列車と連絡を取ることも考えたが、もしそのナビゲーターが単に名前が I 同じ mean, だけの it 人 still だった doesn't hurt to try, と no? 思って、答えを探さなければ娘が生きている確率は5割のまま。だが、生きていることを否定する証拠が見つかってしまったら、娘は本当に死んでしまったことになる。I kind of get where he's going, but とこんな馬鹿げた考えを抱いていたんだ。 surely you want some sense of closure, no? But I guess by not knowing, you can also like have the hope that they're like, それで、 interesting. 姫子、君はあんまりここに長いはしたくないの。もう行くわ、校長先生。列車はこの学校を乗っ取ってた聖越者を倒して15年前のような悲劇が再び起こることを防いだ。 Duties he failed back then. あんたも学生たちを落ち着かせて、 Oh. ついでにメディアの質問攻めにどう対処すべきか考えておいてちょうだい。果たせなかった義務か。お嬢ちゃん、少し話さないか。Sure. The thing we have too much of a 急に choice. こんなことを聞いてすまないが、姫子は自分の名字について一度も話したことがないのか。 It should be Graphia, right? She has never mentioned even her homeland. そうか。 Nor her name. 俺が不甲斐ないばっかりにあの子を傷つけてしまったん Yeah, だ。 it should be Graphia since she's part of the Graphia family. だが、15年前に一体何が。信じられない。風化の呪いを乗り越えるだなんて。 So, Wuthering Curse, what is that? 伝説の絵師グラフィエがこの星の地表にあるものすべてを絵巻に収めたという。彼女はその偉業を成し遂げるために自分と子孫の命を捧げてある禁忌の取引をしたと言われている。その結果がグラフィエの血を引く者は大半が30歳を迎える前に命を落とす。青少年の時に Oh. 手足が花のようにしおれていき、肌が油絵のように乾いてひび割れてしまうのがほとんどだ。 Oh, hence the name Wuthering. Okay, I see. 姫子も例外ではない。あの子は長年その呪いに苦しめられていた。 I have a feeling she did win this previous supplicant game, the previous Phantasman games. Or really did make it far. And what did you do as she suffers? 何か薬恋の風変わりな療法に博識学会のセラピーまで全て試した。それでも風化の呪いを解くことはできなかった。そこに時間を費やしたせいで、俺はあの子が俺を最も必要としていた時にそばにいてやれなかった。 Okay, if he's telling the truth. 俺 Okay. は所詮無能な父親でしかなかったんだ。But why appear. But you appear to be very healthy. 俺は死がない婿入りだからだ。 Okay, he's a son in law. Okay. グラフィエの血を受け継いでいるわけではないんだ。 Okay, so he just married into the family. I guess that's why he said when his mother. Or when Himeko's mother died. Right. She saved unsound. Isn't that what matters? ああ、その通りだな。あの子がどうやって乗り越えたかではなく、俺の娘が帰ってきたこと。今一番大事なのは、お嬢ちゃん、ぶしつけな頼みだが、
娘の職場を見学させてもらえないだろう。これまで娘には十分な愛情を注いでやれなかった。できれば埋め合わせをしたい。娘のことをもっと知りたいんだ。Back to the presents. それは確かに印象的な親子の再会だな。つい故郷でのことを思い出してしまう。 Which memories? Are you talking about the zero key or are you talking about Joey? なんか分かったような顔してるけど、印象的ってどの辺が？ Knowing look again. 俺の両親も仕事で忙しい人で、 Oh, he's talking about 親 himself. 子の時間はほとんどなかったんだ。子供だった俺はそれがどうしても不満でな。だが自分が父親になって初 Oh, めて he's talking about Joey. そばにいたくても Okay. いてあげられないという気持ちを理解できるようになった。 Ah, okay. Interesting. そういうものなんだ。あ、それで竜介さんに列車を案内するって約束したの？ And I guess no one know what the fuck he's talking about. Also, you wouldn't know what the fuck he's talking about unless you did Afro either. Okay. I bet I did. How could I possibly refuse? そうだよね。姫子のお父さんだもん。それで竜介さんは？ He's taken the Astral Express as hostage. どうやら皆さんを待たせてしまったようだな。申し訳ない。娘がいつも世話になっている。こちらこそ姫子にはいつも助けられてばかりだ。それでは案内を頼めるかな。 Right away, Mr. Ruska. これが請求列車か。その噂にたがわぬ風格。 It certainly do be 俺 a が big 想像していた train. よりも立派だな。さすがは俺の娘の職場。そういえばナビゲーターはどれくらいもらえる仕事なんだ？社会保険やボーナスは？ How do we get paid? I mean, she has shares on Penacony, if that これ counts. も親心ってやつ？いきなり収入とか福利厚生なんて聞かれても、そんな難しいことわかんないんだけど。The Nameless don't have much of an income. We and Nameless earn at least as much as you do. ナイス。自分と同じぐらい稼いでるってわかれば、きっと親としても安心だよね。I mean, if that broke, then I don't know about that. 本当か？銀が各地の大物を顧客に持つ俺を甘く見てもらっては困るな。安心してくれ竜介さん。列車乗員の活動資金は潤沢にある。 Hmm. 天才クラブのメンバーや宴の星のような商業が発展した世界からも支援を受けているからな。 Yeah, because we have shares. そうか。君がそう言うなら安心だな。ところで、ナビゲーターは普段どんなことをしているんだ？ That's a good question. I mean, because technically, now Pompom's the conductor. 姫子の仕事？日常的にやってるのは航路の策定、条約の調整に技術メンテナンス。あとたまに七し人への指示出しもしてるね。俺の She's 娘 basically は the すごい captain of the だ ship. ろ？開拓の旅から無事に帰ってこられるのも姫子の指揮とフォローがあってこそ。 Oh, let me go tell Pompom what you just said. Where's the respect for our conductor? もうあんたってばすぐ上げ足取るんだから。姫子は列車の大黒柱で、我らが車掌さんは一番可愛くて一番の働き者。そうでしょパム？新しい乗客か？なんだか見覚えがあるような。 Kind of familiar. I guess because of Himeko? This is Yusuke Himeko's father. 通りでどこか懐かしい雰囲気をしているわけじゃ。 Is this the graphic symbol? 車掌ということは娘の上司だな。 Might be. いつも Because he 娘 also が has it 世話 here. になっている。上司？列車とみんなの面倒を見てくれておるのは姫子じゃ。じゃから。ちょっとあんたたちどうして列車に乗せたの？俺が頼み込んだんだ。普段姫子がどんな仕事をしているのか気になって無理を言って連れてきてもらった。怒る？
怒るわけないでしょ。 Mm. 龍介さん、請求列車へようこそ。他に何かご覧になりたいところはありますか？ Okay, she's like the very passive aggressive kind. その不甲斐ない父親と距離を置きたがっていることは分かっている。勝手に君のテリトリーに足を踏み入れてすまない。俺たち親子はもう長い間会えずにいた。父として俺は君のことをもっと知りたい。せめて君がここにいる間だけでも今まで父としてしてやれなかったことの埋め合わせをさせてほしい。ダメだろうか。 I guess maybe it's not make a scene. 二人ともパーティー車両に行ってみるのはどうじゃ？シャラップ、飲み物の準備をしておいてくれ。シャラップ。わかった。シャラップは家庭用ロボットの名前よ。行きましょう、父さん。ここでみんなの休憩を邪魔するのも悪いわ。 Oh, we're getting それ punished. と、あんたも来てちょうだい。But a father-daughter reunion. Shouldn't I leave you two alone? 個人的な話だけじゃなくて、現月遊戯のことも話したいの。ちょ Okay. っと姫子のあんな冷たい喋り方、うち In the name of the 初め father. て聞いたよ。 Well, it's a special relationship they have. あれ、まだいたの？ははん、わかった。さては親子水入らずの時間を邪魔したくないんだ。Mm. 何か飲みながらゆっくり話して過去のあれこれを水に流してくれると。もし親子喧嘩になったら仲裁を頼む Peacemaker. ぞ。 Okay. 姫子の父親じゃったか。なんとなく知っている雰囲気なの。 Okay. Portrait of a middle-aged artist. It's interesting of how this is being written, right? Because it goes, poor little raccoon, caught in the midst of a father-daughter conflict. There's no other choice but to bear with it a little longer. It's as if it's a writer, right? Oh my god, this voice. Oh. Jesus Christ. I was gonna slide whiplash when I hear Shashi's voice. 飲んだ人が熱いと叫べばすぐにもう一人から大丈夫と心配する声が返ってきて、そこから会話も自然に展開していくのです。注意。これは単なるジョークではなく、凍りついた空気を解消するいわゆるアイスブレイクのコツです。本当に面白いロボットだな。ここは予想以上に居心地が良くてリラなるほど。今すぐ消えましょう。Okay. 七死人の仕事は決して居心地が良くてリラックスできるようなものじゃないわ。私たちが相手をするのはほとんどの場合、反物質レギオンのボイドレンジャーに公害が残した虫。 So she's not mentioning Ravagers. そして列車に対して警戒し。そんなに危ないのか。なら今回帰ってきたことを機に、俺も年を取ったし、グラフィエ学院は新しい校長を必要としている。Himeko. ちょうどいいじゃないか。そんなつもりで言ってるわけじゃないって分かってるでしょ。私は一度決めたことは絶対に曲げないの。6歳の時、銀河を旅する話をしてくれたわよね。その時から決めてたの。私はいつか必ず星空に足を踏み入れるんだって。 What? So he was her inspiration. 父さんも冗談のつもりで言ってみただけさ。列車が普段どんなことをしているのかについて、俺だって全く知らないわけじゃない。そうだ、列車が来ると知って君たちの冒険団をモデルにした漫画を買ったんだ。The comics. Oh, the freaking Fluffy across the blue, right? Yeah. 晴天航路モフモフ号かしら。まさかあんたが漫画を読むなんて思わなかったわ。
そうだよな。バットを振り回している主人公のラクーンはあの子がモデルなんだろう。画家としての目は確かね。ほら、こっちにいらっしゃい。 Okay. 二人きりで話す時間を作ってくれて。 Don't mention it. やっと君の笑顔が見られたな。再会してから初めてだ。ところで今回帰ってきたわけを教えてくれないか。前に言ったかもしれないけど、幻月遊戯のためよ。ひょっとして15年前に風化の呪いを克服できたのも Yeah, 幻月遊戯のおかげだったという meaning that she the one or she got very far, right? ええ、なるほど。それなら不思議はない。参加したことがない人にとって遊戯は歴史の文献に残る記録でしかないし。でもまさかアイオンのゲームが一夜にして凄惨なものに変わるなんて。失ゲマは人間性のかけらもない狂人だった。もしあの時、Oh, she beat him. 私が彼を倒せなかったら、二次元シティが彼の餌食になってたかもしれない。 Okay, so Himeko's the one that beat. Okay. 旅に出た最初の数年は毎晩のようにあの日のことを夢に見てたわ。あの時の空は血のように真っ赤で、あの男は絵の具のチューブでも絞るみたいに人を Twisted 折 into り曲げて clay. いびつな粘土の塊のようにし、そうして辺り一面に飛び散る色を楽しみながら、この世界をキャンバスに見立てて塗りつぶそうとしてたの。 Stop, Himeko. Stop dwelling on those memories. たとえ最終的に被害者たちの仇を討てたとしても、あの日のことは重い荷物のようにずっと私の肩にのしかかってた。今までよく頑張ったな。無事に戻ってこられて。もう戻ってくるつもりはなかったけど、状況が変わったの。幻月遊戯の条件がまた満たされた。わずか15年の間に2回も開催されるなんて尋常じゃないわ。 Okay, so they're not every 15 years. I was like wondering before if there's like then every 15 years, but okay, apparently not. 15年前と同じようにカンパニーは全てをコントロールしようとしてる。でも最も気まぐれなアイオンが定めたこのゲームは確実に誰の手にも負えないものになるでしょう。超常現象管理局から情報をもらったわ。この子はもう知ってそうだけど、鳩川区で殺人事件が起きた。何者かがシーウィッシュマフィアの本部で大量殺人を行って、かつて失ゲマが残した痕跡、 That's where Scott got 結果を killed. 残していったの。 Oh, okay. Dovebrook Times news clippings. Mysterious murder case. Sinwish Syndicate members found dead in pool of blood. Recently, a major homicide occurred in Dovebrook District. A total of 33 members of the Sinwish Syndicate, including boss Paul Wave and second-in-command Kostide, were found murdered at the Syndicate headquarters. The Security Bureau suggests the case appears to be the result of a gang turf war. Crime wave strikes. Dovebrook District gripped in fear. Regarding these incidents, some residents are applauding the news, claiming gang activity has been seriously disrupting the daily life in Dovebrook District. However, the vast majority of residents are deeply concerned, since anyone could be the next victim until the case is still closed. As of press time, foot traffic on Dovebrook streets has plummeted, with many shops reporting declining sales due to the impact of these cases. Gang infighting or something more sinister? A shocking murder has cast a bloody shadow over the newly opened Fantasy Boom games. Oh my god, I can't read today. Various rumors have added a suspiciously mysterious touch to the incident. What has it that the Sinwish Syndicate recently acquired a supplicant mask? Could this be connected to the massacre that wiped them out? An IPC worker also tragically perished in the incident. But why would an IPC employee be in the Sinwish Syndicate stuff in the first place? That is a good question. I guess technically maybe Scott was hailing us, right? Regarding the above questions, I've already contacted Security Bureau for clarification. The receptionist said,
The case is still under investigation. Residents of Planet Katie are advised not to believe or spread rumors, and await further official announcements. なんだと、失ゲマがまだ生きているのか。The Herald of Death is back at the games? But is it the same one? 管理局によれば、聖越者だった失ゲマは裁判で判決を言い渡され、すでに処刑されてるそうよ。それに万が一生き返ったとしても、つまり今回の事件は誰かによる模倣というわけか。ええ、失ゲマの模倣犯と見ていいと思うわ。でもそれより気がかりなのは、この幻月遊戯がさらに恐ろしい何かに狙われてることの方よ。Something more terrifying. 今のところ失ゲマの模倣犯が幻月遊戯と関係するかはまだわからないけど、あんたが犯人を I 倒 guess. せば二層楽園に七死人の信念を示すいい機会になるんじゃないかしら。Just as you did all those years ago, I understand. その通りよ。ところで父さん、最近何か依頼は入ってないの？もしできるなら、しばらくこの世界を離れてた方がいいと思うわ。その言葉は父を心配する娘の思いやりとして受け取った。とっても今の言葉は請求列車からの安全上のアドバイスだと思ってちょうだい。それからこの子が聖越者として幻月遊戯に参加するの。私はそれを全力でサポートするつもりよ。そこでなんだけど、代々伝わる優越の仮面をしばらくこの子に預けさせてもらえない？ This is a very soothing OST that's playing right now. To temporarily keep the mask of relation that's been passed through our family. Okay. 娘にここまで言われては反対意見なんて言えないな。わかった。仮面はこの子に預けよう。ありがとう。話も一段落したし。それはもう帰ってくれということか。確かに随分長居してしまったな。He's gonna get killed, or something's gonna happen with him, 人 isn't 生 it? の大半は娘のそばにいてやれず、ようやくチャンスが来たかと思えば、さっさと消えろと言わんばかりの態度を取られるとは。それではこれで失礼するよ。そうだ、姫子。先祖が残した幻月遊戯についての記録がいくつかあるんだ。School, okay. 後で学院の図書館に来てくれ。ねえ、わかったわ。ごめんなさい。父が来たせいで列車の空気が変な感じになっちゃって。That's fine. We're finally learning more about her. さあ。And if you ever want to find out more about Worlds, play Impact Earth or play the visual novel. 父は帰ったからもう気を張る必要はないわよ。Just a moment, I want to chat with you. I have an idea regarding the goal of the Phantasy Moon games. 龍介さんはもう帰ったのか？ええ、幻月遊戯の細かい内容はあの人には関係ないもの。みんな家庭の事情を列車に持ち込んじゃって本当にごめんなさい。気にしないで。龍介さんは姫子の家族なんでしょ？ならうちらにとっても家族みたいなものだし、たまに列車に遊びに来てくれるくらいだ。そうだ、先ほどパールさんから請求列車の聖越者に会いたいとメッセージが Oh, 届いた。 meeting with Pearl. 適当な場所まで迎えの車。Me? A meeting with Pearl? ああ、とはいえ面会の場所は堅苦しい応接室などではない。 To the headquarters of a 自 company. 分の会社を見学しに来てほしいということだった。 Okay. 姫子は主催グループのことは知っているよな？もちろん。二層楽園最大の総合エンターテインメント会社でしょ？エンターテインメント会社？ええ。アニメ、漫画、ゲーム、おもちゃといったエンタメ業界において So, 業界の半分を支配する大手。それが kind of like 主催グル Disney. ープよ。 No, actually, exactly like Disney. あ、パー Okay. ルさんの会社ってことは主催グループの主って真珠ってこと？それで話したい内容について。特に詳しくは。だが
幻月遊戯の今後の進展について話し合いたいとは言っていた。ライバル And に what 手 cost? 助け私たちとの関係をどうするかについて本気で考えてくれてるみたいね。もしかしたら彼女も気づいてるのかもしれないわ。パールさんに会えば彼女の考えももっとわかるだろう。 You're really going to have me meet Pearl? You know I'm not the best with words, right? 思い返してみてちょうだい。あんたはこれまでいろんな勢力の重要人物と出会ってきて、パールさん Yeah, but は we can see there's most この stupid 星 shit の to 管 her. 理者という高い地位にいる人だけど、銃の赤心でもある。アベンチュリンさんともうまくやれてたあんたなら接し方も心得てるはずだわ。 Yeah, but Adventuring is more of like a wild card, while Pearl is more very, I guess, calculative, も right? し本当に何かあってもうちが何とかしてあげるし。なのかも一緒に行きたいんだな。だってこの子のことが心配なんだもん。それにたとえ妙な空気になっちゃったとしても、きっとパールさんなら可愛い女の子2人に怒ったりしないよ。それじゃ面会は Does she mean her and Avernite or just her and, I guess, us? 姫子は行かないの？ええ、父さんと話しに行かないと。幻月遊戯の記録も渡してくれるらしいし、それにあんたたち若者が成長するいい機会にもなるでしょ。 She trusts us with work. わかった。では俺たちはすぐに出発しよう。 Oh, so お God's 迎え coming の with us? 車が来てくれ Okay. るんだよね。 And Coastal Psychosis, I am good. それで待ち合わせ場所はどこなの？ Booze us. Jesus Christ, okay. 君たちならよく知っている場所だろう。アットプラザにある巨大な門だ。Under the junket at それって Plaza. うちらが初めて火花に会った場所じゃない？ Ah, isn't this the perfect chance to do some shopping? I guess. ちょうど晴天航路もふもふ号を買いたかったし。 Okay, I guess before we continue, chat, give me 2 minutes. He needs to. I need something.
Okay, okay, backchat. Sorry, my stomach for some reason all of a sudden like wanted to twist me in half. If that makes sense. Okay, what the hell did I 姿 say? 勢グループへレッツゴ準備ができたら俺たち Okay, 先祖の記録は役に立つものかもしれない。 that's not very Himeko. We see very often. いつも落ち着きのある振る舞いを心がけてる私でもこうやって笑われちゃう日が来るの。そう思えば I guess. Why is Pom Pom? Oh, okay, I'm heading out. It's okay. Never mind, Pom Pom. We're not helping you. Okay, let's go to Dimension City then. Where is it? At A gate. ー。コンビニねえ、ちょっと寄って晴天航路もふもふ号買ってもいい？ Sure, go ahead. あの列車の冒険譚をモデルにした漫画か作者は時事ネタをうまく漫画に落とし込んでいるようだな。そう、あれ、うちらを可愛い動物にしてるとこがいいんだよね。しかもちゃんと Oh, I just みんな realized の who イ we're メー gonna ジに合って meet. るの。 We're gonna meet Nihilux, aren't we? Your super adorable bunny, March. The protagonist, the author is totally infringing on our IP. True! 残念だが Where's the 反 royalty? 銀河貿易体制が遵守している知的財産権法では現実の出来事をもとに作品を God damn it. 創作してもチェ、賠償金踏んだくれると思ったのに。 True, my そういえ royalty. ば最近モフモフ号のアニメ化が決定したという Oh my god, 発 it's 表 not もあった getting an anime. その版権を握っているのがまさに俺たちがこれからいい記念になるし、せっかく見かけたんだからやっぱり買っていきたい。ああどちらにせよ早く着きすぎたようだしこの世界に来てから俺もまだゆっくり街を見れていなかった Okay, そうしよ so we're all going our own ways for う。 now. それじゃちょっとブラブラしようかな。 Huh? 私が立てたスレ見た？マジやばい。 I guess ね investigate? えねえ、グラフィエ学院で聖地者がバトってた話聞いた？ Oh, but us. 聞いた。スレもめちゃくちゃ伸びてるよな。火花っていう聖地者怖すぎない？配信でミームウイルスばらまくってのもマジ悪質。 God? Okay. あんなやつを野放しにする超常現象管理局も火花の配信ルームはもう永久版 Oh, she got perma banned. 請 Ooh. 求列車の話人がすぐ動いてくれたおかげだ。次の聖地者は何をやらか Okay, so Sparky got a perma ban. So, I mean, I guess. I mean, if she was like streaming on Twitch, she'd only get like a what? A 3-day ban? それ Asheville. 仕事や生活のストレスで息が詰まりそうになっていませんか？それってお金はかかるのか？ご安心を。貴重なお時間をほんの The 少し割いて precious いただ time. くだけで Research 研 Society. 究会にはご参加いただけ。鳩川の近くに説明会場がございます。そこで来場者全員に友人亡くなった友人からあなたたちの話を聞いたことがある。 Okay. Wait, what? Research Society of Happy Smiles. This sounds like a 研究会 cult. の親切な人たちに Wait, 助けを求めればいいって。 isn't this the same research code that society that we kind of encountered at the start, right? That NPC tried to sell us ご in. 友人を亡くされたのですか？それは本当に悲しいことですね。彼が僕に教えてくれたんだ。ハッピースマイル研究会に入れば苦しみは永遠に取り除かれ。もちろん本当ですよ。この社会の現状をご存知でしょう？ある配信者がグラフィエ学院を占拠し、ネットを通じてミームウイルスをばらまこうとしていたことはお聞きになったでしょう？ Okay. 研究会はまさに Healing 人類の humanity's 心の嫌な incurable 傷 inner を癒す pain. ために設立されました。私たちはアッハの教えに従い、世界を笑い声で満たし、すべての苦しみを取り除くこと I を would say 使 why 命 not と just しています。 join whatchamacallit, the tavern then, right? But I guess the tavern's not the same. Eliminate all suffering
That's not possible, is it? Unless it became like Anna's world, right? Where everyone's just a hypnotic zombie. 15年前の血塗られた遊戯の悲劇をご存知でしょ I've heard of it. さすがは請求列車のスーパースター15年前のことまでお調べになられていたとは前回の幻月遊戯で多くの方々が大切な家族を失いました、その深い苦しみは心に埋めがたい空洞を生み苦しみからの解放を願い愛するものを失った方々が集まって設立した被害者互助会、Okay. それがハッピースマイル研究会の前身となります。 Okay, but surely you can see that if you call yourself the Happy Smiles Research Society, a lot of people are going to think that, that's a front from for something else, isn't it? あれから十数年、研究会はより多くの方々が人生の暗闇から抜け出し、あなた様のような有名な方が研究会にご興味を持ってくださるのはこの上なく嬉しいことです。 I don't know about that. 請求列車のスーパースターまたあったな。The detective passerby. What are you doing? 僕は真面目に探偵の仕事をしてたっていうのに、オタクのせいで台無しだ。But so you're investigating some roadside charity group. ハッピースマイル研究会がただの慈善団体？まさか。そんなわけ。ハト川で起きた新ウィッシュマフィアの事件は知ってるか？もしかするとそのハッピースマイル研究会は僕が今調べてることと何かつながりがあるかもしれないんだ。だがそれ以上のことは言いたくないな。情報を買う気はないだろうし、そもそもオタクとは関係のないことだからね。Well, the idea being that to fulfill their goal to research happiness and to make everyone happy, they get rid of the ones who they believe are bringing suffering and kill them? Someone I knew died in that incident. そうか。オタクの人脈からして、まさかあのカンパニーの人間か？そいつの敵討ちでもするつもりかい？ Nah, I mean we were close, but not that close. I plan on defeating the Herald of that counter revenge? なるほどね。ってことは、オタクが次に起こす奇跡は気をつけて。この事件を起こした失ゲマは True, and that's where it's just a T1 unit. It needs to be at least T0.5 to kill the Herald of Death. 久しぶりに聞く言葉だ。だが、この事件の解決は僕の義務でね。Why? A friend of yours was among the victims? ああ。バカな友人がやられた。マフィアが敵に殺されたり、組織同士の抗争で死んだりするのは珍しいことじゃない。だが、イカれた奴に遊びこの銀河のどの世界、どの時代においても、文明がどれだけ変わっても、絶対不変のルールがある。例えば、目には目を、歯には歯を。An eye for an eye, a tooth for a tooth. ねえねえ聞いて。今日うちめっちゃついてるかも。 Oh, we have to talk to Ashvale last. Oh, my bad. I guess that makes sense. 一戦交えて友情が芽生えた仲なんだ。We actually didn't fight though. I don't know this guy. スーパースターは釣れないね。自分で自分を名探偵っていう人初めて見た。しなずさん、めっちゃこっち見てるけど。いや、そのお嬢さん。What? その本って晴天航路も譲るってこれ最後の一冊だったんだけど。そうだったのか。そのなんだ。300 credit. That's cheap as hell. お金はちゃんと払う。定価は確か。もうしなずさん、こういうのはお金の問題じゃん。ああ、なるほど。店で最後の一冊か。確かに最後の一冊の漫画はケーキの最後の一切れ。
Also, like, we have no issue with money. わかった。 30,000. 3万信用ポイントでどうだ。これ以上は出せないぞ。僕 Why are you fighting over a comic book with a kid? 死んでしまったバカのためなんだ。 Oh, 今 cool 日はあいつ styles. の告別式がある。一番好きだった漫画を買って弔ってあげたくてね。あいつ、いつもラクーンとか I feel like this is a lie. 列車の旅はずっと続くんだとか、そんな話ばかりしてさ。ほんと耳にタコができるくらいなのに、僕はあれこれしてるうちに近くのコンビニにある最後の一冊を。もう分かったってば。 Okay, she's being hassled. Well, not hassled, hustled. ありがとうお嬢さん。ほら3万信用ポイント。そうだ、おたくらこの漫画のキャラのモデルなんだろう。 He's gonna sell this. Yeah, he's gonna sell this. もうしょうが Sign, may your journey never ends. 2人ともありがとう。邪推のやつもお礼にお嬢さんに一つ忠告しておこう。失ゲマを倒すことで自分の英雄ぶりを大衆に。だが、幻月遊戯という舞台の上で全ての人間の視線がオタクに注がれるとき、 Okay. 何をするにも慎重になった方がいい。なんたってオタクが普通の人間には想像もできない奇跡と力を見せつけたとき、人 Wish you. 々の眼力は Okay. いつ恐怖や Really? 嫉妬をはらんだ怨念に変わってもおかしくない。だからオタクが失ゲマにどんな思いを抱いていようと、復讐なんて汚れ仕事は勝ち負けなんて関係ない僕みたいな人間に任せた。この漫画を手に入れたのと同じように、奴は必ず僕がこの手で仕留める。 So you're a supplicant. So it looks like we're rivals. 知り合いか。 Oh, hey Ezra, how are you? How are you? Hope you're well. うんうん。通りすがりの変な探偵のおじ。そろそろ時間だ。主催グループの迎えの人と合流しよう。 Sure. Tired, gotta go. Alright, take care. Meet up with Persilux's group. Where? Oh, we can still go here. Okay. I bet March is no longer here. New chapter fluffy across this blue. 悪いけど、そういう子供っぽいのはあんまり好きじゃないんだよな。 Daybreak Warrior. 漫画に登場したあのパムの巨大ロボの公式設計図がついに Giant あ Pom んな Pom. 現実味のないメカデザインのそこまで言わなくても。まあまあ落ち着けって。仏業戦隊とラクーンが合体するなら Daybreak Squadron. 俺だって興味持つよ。あんたの方が子供じゃないか。 Okay. The hell is Daybreak Squadron? I'm assuming it's probably a group? Well, obviously a group, right? 門に着いたけど、それっぽい人はいないね。 Maybe we got stood up? 大企業の社員が連絡もなしにすっぽかすなんてありえ。請求列車の皆様、こんにち Oh my は。 god, the Mac. 主催グループのものです。 Well, 皆様を don't 本社 scream ま for で joy. ご案内させて。メカ鎧？私は主催生 1086 A2088 号機商務課の特別警備員で個体名をフ Payron ェルムと申します。この名前はとある古い言語で鉄を意味するそうです。 FE Iron. 本 Okay, 日は sure. よろしくお願いいたします。 Wow. Why Mechatron? 弊社では現在従業員のおよそ 16% がメカ Oh my god, they're replacing the people with AI, with robots, ビジ with ネス bots. 接待や警備といった場面において人間の社員よりも優れたセキュリティを提供できるだけでなく、お客様に強いインパクトを与えられる高い干渉性を備えています。皆様の笑顔と驚く表情こそが私にとっての最高の。そうなんだ。少々お待ちを。パール様の秘書によればもう一人お客様がいらっしゃるはずです。 What more? Ashvale? Yeah. これはおたくらと行き先が同じだとどうし。もう一人の客って。メカ鎧どうするんだ。操縦席に乗せてもらえるのか、それとも
みんなを背中に乗せて飛んでいくか？ I don't think his cockpit is big enough for all of us. Oh my god, is he going to transform? Ah, I thought he was going to transform like a freaking transformer. What the hell is this car? What is that decal? Okay. へえ、ずいぶん個性的な塗装だな。はい。通常の送迎車ではなく、皆 Made 様 to を order. 迎えするために特注した専用車ですから。少しぶしつけな質問ですまないが、この車、運転席にフェルムさんが座れるスペースはあるの？ How are you gonna drive this thing? I guess probably control, right? Yeah. Oh my god, that is a giant ass Mac. Fucking well. 皆様、主生グループの本社ビルへようこそ。主生グループは総合エンターテインメント会社だって姫子が言ってたじゃん。その時に思ったんだ。その本社がただのオフィスビルなわけないって。それにしたってびっくりだよ。まるで巨大ロボットのスーパーcomplete? Oh my god, there's no way the fact that the robot's not complete is a freaking reference to Arahato being at 99% for like the past 5 years. Oh my god, it is, isn't it? Sorry, not Arahato, Wotan. Wotan being at a 99%. Oh my god. お客様の期待を超えた夢を実現する。それこそ弊社が一貫して守り続けてきたデザイン理念なのです。弊社の作品をご存知ならお分かりかもしれませんが、こちらは Oh god. メカ鎧戦隊シリーズ、卒業戦隊の行動基地だな。Okay, so it was like a group of mechs. ヨウ様は弊社の作品をよくご存知のようです。I mean, he's literally a mecha fan. 請求列車の皆様、パール様のご指示で会談の前に弊社のご見学を手配しております。まもなく案内の者が参りますので、こちらでお待ちください。ああ、わかった。フェルムさん、ここまでの案内感謝する。では、私はこれで失礼いたします。品津様、どうぞこちら。Oh, so he's going ahead. Okay. おう、それじゃまたな。Okay. 階段の前に社内見学ってあまり普通の段取りじゃないよね。I mean, there's private meeting between Archwell and Pearl 彼女の first. 言っていた手助けと何かしら関係があるのか、気になるな。あるいはこれは俺たちに向けた彼女のもう一つの役割についての。ま、見学できるならうちはその方が嬉しいけどね。案内の人が来るまでちょっと見て回ろうよ。 So now the question, who's our new guide? ようじちゃん、こっちこっち。なのか、見るのは構わないが、あまり遠くまで行かないようにな。Damn, well, a lot of mechs, huh? Wing model. The space machine gun model. Jaw model? Yep. And the fist model? Oh, battery model. Ah, I see. 見て見て、ようじちゃんの大好きな巨大ロボット。Engine of creation. I'm pretty sure the engine of creation is bigger, right? No, yeah, the engine of creation is way bigger than this one. わかったから、あまり大声を出さないでくれ。俺たちは招待を受けた客人として来ているんだ。よく見ると、このメカ鎧、まだいくつものパーツが足りていないようだ。残念だな。いつか完全な姿で動くところを見てみたい。Yeah, I'm pretty sure this is a Wilton reference. そう簡だろうな。ねえねえ、ようじちゃん。このロボットと
幼児ちゃんがアニメーターをやってた時にデザインしたっていう。Oh my god. Oh my god, I should say Arahato. Okay. ここはグループの本部だぞ。それに作品をまたいでロボットの戦闘力を比べるのはクリエイターに対して失礼だ。Oh, so he thinks Arahato then. Come on, let us know. This is human nature. We can't help ourselves. そうだよ。コズミックフォースのプレイヤーだっていつもキャラの戦闘力を比べ合ってるじゃん。アラハトはロボットアニメで、卒業戦隊は実写のヒーローもの。そもそも単純に比較できるようなものではない。All about robots. Live action hero drama. なんか大人の答えって感じ。もう大人だからな。若い頃のように情熱的ではいられないんだ。Are you sure about that? You literally close to space. それより、こんなところへ来る機会なんてそうないだろう。ナイスアイディア。タイマーをセットするからちょっと。Okay, don't forget to turn on the beauty filter. こんなに大きなメカ鎧の前に立つと It's actually テンシ quite ョン big. が上がるな。Although I will say the fucking color scheme reminds me of goddamn HOD. That freaking color scheme is like, Okay, take the picture. Oh, Jesus Christ, flash. What the hell? Oh, okay, Nihilux. 俺たちはいつの間に4人組になったんだ。真っ昼間の、それもこんなにたくさん人がいる場所で。Also, interesting eyes. Ghastly, who is this now? あんた誰？おお。What the? ふむふむ、美女よ。ニュースで見るのとじゃ全然違う。こんな間近で拝めるなんて現実味ないね。Okay. What's with all of the sound effects that they're using in this story? 距離感間違えちゃった。Keep the compliments coming. I do like her scarf. ついね。不可抗力みたいなものだし、多めに見てよ。あ、自己紹介を忘れるところだった。これが私の社員。P30. 主成グループ現像技術開発部所属のステラだよ。スターピースカンパニーでの職級は P30. P30 ね。Wasn't it P42 was the to become a Stoneheart? I think? No. No, I think it was. Hello, Ms. Nihilux. How high up the corporate ladder is P30? ちょっぴり手だれの社畜ってとこ？君たちが普段お付き合いしてる戦闘部のお偉い方なんかとは比べ Yeah, because I'm pretty sure that's P42. それで俺たちに何か用事が？ああ、パールさんに言われて列車のお客さんたちのお迎えに来たんだった。君たちは名の知れた超銀河級の英雄だからね。ニュースで何度も見てたから一目で分かったよ。テンションが上がって思わず一緒に映りたくなっちゃって。Was I'm pretty sure the freaking self. いやいや失敬失敬。I'm pretty sure the freaking selfie photo bomb that she did there, that a lot of other, let's say, games and anime have done. I'm pretty sure that originates from Love Live, right? Because I'm pretty sure that's the Kotori photo bomb, right? そうだったのか。はじめまして、ステラさん。どうもどうも。それじゃここからは私がガイドとして君たちをこのビルの隅々までご案内しちゃおう。ベルトさんが興味津々のメカ鎧から美月ちゃんが気になって仕方ない晴天航路モフモフ号まで弊社の大人気作品の秘密を大公開しちゃうぞ。ほんとワクワクしてきたよ。もちろん本当だよ。
見学の途中で見たいもの、知りたいこと、欲しいものがあったら Anything 何 and でも私に言ってよね。 anything to get our hands on. Okay. まずはグッズエリアに行こうか。 Catch me if you can. 今日の記念にプレゼントするよ。 Walk around the gift shop. Okay. ベルトさんってば名残惜しそうだね。もう何枚かこのメカ鎧と一緒に記念撮影。いや、少し気になっただけだ。 What will be complete? Okay. このメカ鎧の完成予定はちょっとネタバレになっちゃうけど、実は今日がその日なんだよね。 Complete the 見 statue. 学ツアーの一環。完成したら他のメカ鎧みたいに動けるようになるの？それはちょっと難しいかも。君たちももう知ってると思うけど、メカ鎧は眼力で動く現像紙でしょ。 So basically, it's magic. 普通のロボットみたい Okay. な複雑な内部機構。こういうロボットなんかを見ると、人はつい無意識にそれが考えたり動いたりしたらどんな風になるかなって想像しちゃうよね。 Why does it sound そ like う it's やって raining, 人 but it's 々 not が raining? 想像や期待を投影することで生まれた眼力がメカ鎧。 So what's wrong with this Jan Mechachon then? 君一人がそう信じただけじゃ動けるようになるには足りないかな。大きな現像紙はそれだけ必要な眼力も膨大なんだ。この巨大メカ鎧に命を吹き込もうと思うなら、ありえないっていう思考の枷を外さなくちゃならない。そのためにはとてつもなく大きな願いを乗せた物語と、 Oh, 何にも I 縛られ just ない realized. 自由な想像力が必要にな And る。 now that she says this, I just realized. You know how the freaking Deathly Bloom thing, the serial killer who was in the previous supplicant games with Himeko. I feel like what let's say the doppelganger is doing is by bringing the case back to life and, you know, killing all the Sinwish society and then making it look like it was the Bloom of Death that was behind it. Doesn't this in turn then make everyone think of the Bloom of Death, right? Which then it's possible that the aim was actually to use the people's imagination and wish power to bring back the Bloom of Death as an imaginary, right? I feel that's what it is. Because that moves around the impossibility of him being, or them being back alive. 一体どうやって動くんだとか、とんでもない重さなのにどうして立っていられるんだとか、そんな疑いの気持ちがほんの少しでも混ざってしまううちは、大地に立つ巨大メカ鎧なんて夢のまた夢ってこと。それは残念だな。 So not enough wish power. Okay. まあまあ元気出しなって。こんなに大きなメカ鎧の組み立てに参加できるなんて、ロボット好きなら誰でも一度は夢見ることでしょ。 Okay. I guess let's go talk to March. Wait, which is the optional? Okay, investigate. Good. Oh, hey, Lasher, I need advice. Sure, go ahead. Shoot away what kind of advice you need. Alright, the Mecha Pom Pom. How the hell did they select a giant one that's the new boss? ああ、なかなかいい出来だ。これは合金パムキングのプラモ。まだ正式販売前のモデルだね。でもこんなのまだ序の口だよ。今日はもっとたくさんのかっこいいおもちゃを見てもらう予定だから。っていうか、これ著作権とかそういう問題はないの？ Technically not, right? Because they said that because of the Pan Cosmic Alliance that there's no あくまで正解討論もふもふ号のパムだからね。請求列車のパムとは無関係だし。 Sure, just coincidental same names. That still means they're related. Copyright stuff is really complicated, huh? But why call it King Pom Pom?
車掌だからって透明パムなんて名前にするわけにもいかないでしょ。それに車掌って列車の乗員の王様みたいなものじゃない。このおもちゃなら列車のみんなに送る記念品にぴったりだね。Souvenirs, but nothing will be more popular than this toy. What, I guess a pom-pom toy. 一方的に記念品を送るだけなのもちょっと物足りないような。After watching the CNPV of the next version, 8.8, starting to think of maybe skip Bronya DLC and save for possible Nahalap. But I mean, maybe. But the thing is, we know who the character for 8.9 is. We know that 8.9 is Sealy, right? And Nahalap, I don't know if they'll make her playable, and if so, when, right? Because we know 8.9 is Sealy, and after that it should be 9.0. And I'm pretty sure 9.0 will be either Layla or Sonadina, right? That's who 9.0 should be. Then we have the anniversary, CN anniversary, and I have no idea who they'll do for that. They show her with an updated mode and weapon in 8.8 PV. Yes. Yeah, I know what you're talking about, with the kind of like the staff, right? But isn't that more so as the boss version that we see, right? I mean, yeah, that's more so the boss version, because we know that we're gonna fight her in 8.8, right? I mean, you can probably, if you don't, like I said, right? If you don't really care about Abyss or like ranking high, you can skip Bronya DLC, right? Because you can probably do fine without it, right? Because I'm pretty sure Bronya is gonna be what, like have 2 or 3 bosses in total. But if Nahalap is gonna be playable, expect her to be 9.0 or afterwards, right? Because she's not gonna be 8.9. We know that for sure. So it should be fine if you skip Bronya DLC. Although I don't know if you can skip Yuyun, right? I don't think Yuyun is someone you can skip though. The new Astrolop, because of the way she works and how technically unique she is. I mean, I guess if you have SS Song Chui, you're technically okay. But Yuyun replaces her. What do you like? Bronya DLC is probably fine to skip. Yes, you miss out on, let's say, the few niche bosses and I guess plus an attack on your account, but it should be fine. It's not the worst. It's not the worst thing to skip. Because from what I remember, Bronya only has like 2 or 3 bosses. So yeah, I guess you'll have like 2 or 3 abysses or MAs that, well, technically 1 MA that you won't be able to compete well in, but that's fine. I don't know if they'll make Nahalap playable, that's the thing. I mean, who have they created that they haven't really made playable? I guess apart from male characters, because they'll never make any male characters playable unless it's an AFO. I mean, they turned Yuyun and Chenshua into Astrolop, so I guess you could maybe count them, but I don't know. I use Astrolobs only for faster Astral chargings. I already have Serapium. Yeah. I mean, do you have Song Chui? Like the first Astrolop Song Chui? If you have her, then
I mean, technically you want some SS, but it's. I mean, like I said, if you don't care about 8 Abyss, you can skip the whole of 8.8 pulling, right? You don't really need. You don't really need to get like Bronya or Yuyun. Essentially looks useless for me. Yes, but also assume that the character of that seed is gonna be World Star. Yeah, assume that Sealy's gonna be World Star, or the character after Sealy's gonna be World Star because of the new Yuyun. Yeah. Because we know that the new Yuyun is World Star, and I don't think she covers anything else. Sarah covers World Star and Wheel. Yes, that is true. Well, yeah, she covers both, but she technically gives a stronger wheel buff than World Star. Wait, does she? Yeah, no, she does. But Yuyun, like, the thing is, the Yuyun is different because she has like a special active skill, which other characters don't, which is like a stupid buff. But I mean, if you have Serapium, technically you should also be fine to an extent, right? But yeah, I mean, if you're okay with not getting the Bronya DLC, it's fine to just skip it, right? But yeah, you'll have like a few patches to save up for Nahala, right? Because we know that she's not 8.9. Because we know 8.9 is Sealy, right? Hold up, let me find it. Yeah, because we know... Where is it? Yeah, we know 8.9 is Sealy, and I don't think they'll release 2 characters in 8.9. Maybe 9.0? Definitely not 8.9. Yeah, because we know from this that... Yeah, you know that for 8.9 it's Sealy, which was interesting that they did such an early drip market. But, I mean, we'll see. Because I think I already have some savings. If I save next pledge, I should have enough a chance for Cillian more. Yeah, I mean, I feel like what they did is that they made 8.8 a saving patch. They kind of made it a saving patch. 8.8. Because the real feeling that if you really care, that you really only want is just the new Yuyun. After that, you don't really need Bronya DLC. But yeah, you should be able to you should be fine with just saving during 8.8. Yeah, you should be. Because if we go by the assumption of like how some people are predicting, 8.8 is, you know, Bronya DLC plus Yuyun. 8.9 people are saying, well, it's Sealy. 9.0 people are saying that it's either Layla Sanadina or it could be Nahala, right? So you'll have to look around 9.0 to see whether that's when she gets released, right? Yeah, so 9.0 or 9.0 or 9.1, because 9.2 should be the next New Year Valkyrie, which should be the a new Bronya. Yeah, it should be a new Bronya for 9.2. If I'm right, yeah. But I feel like you're last year goes, you're like fully free to play, right? If I remember. I guess if you skip 8.8,
You should have like what, 40k or something. Yeah, you should have like 40k or something by the end of it, because I'm assuming you're not pulling anything else during the current patch. So you should be able to get like 40k or something by the time Sealy comes out. Some of you words I don't understand. Okay, sure. You should be fine with skipping 8.8. It's fine. Like I said, unless you care about competing in Abyss, or like are trying to go into Nirvana, you can skip 8.8. And by skipping 8.8, by the time you get to 8.9, which is Sealy, you do level 80. Okay, then that's fine. Yeah, that's fine then. Yeah, you should have like 40k crystals by the time Sealy comes out, if you skip 8.8. You'll have a bit more if you buy like the monthly pass or BP, but I think you're completely free to play if I remember. So you should be fine. And if Nahala is going to be playable, you have until 9.0 or 9.1. So you have 3 or 4 patches. Yeah, around 3 or 4 patches until she gets released, if she gets released. So you should be able to get her. Usually the characters with interesting animations are beautiful. Yeah, I mean, that's fine. Like, you get what you like, right? Unless you care about grinding in Abyss, you just get what you like, which is fine too. But yeah, you should be fine. The thing is, I would say that maybe do like, it's not the best to do it. I would say that maybe just check if you're really sure not about getting Yuyun. Africa will be full in meta, but not in ER. That is true. That is very true. I'll just say that maybe consider Yuyun, right? The next Astrolop, because she is gonna be useful for like World Star. Because she's very much stronger than both Serapeum and Songchoi. But yeah, just look at what she does, and then if you want to pull her or not. If you don't, it should be fine. Alright. Because I think with the Yuyun banner, it's a special banner where you get some pulls back, I think. Don't quote me on that. I remember reading something saying that. Let me see if I can find it. About the Yuyun banner. I remember reading something about a Yuyun banner being special. Can't find it. Most of the true loves only work in 3 stars, so need somewhere between. No. That is not true. Most astrolabes work at base. Preferably, you want 2-star, so you just need. Oh, if you're unlucky, 120. That's usually fine. You only really need 3-star if you really want to perform well in Abyss. No. I mean, Serapeum and Teresa are good at 2-star. At 1-star, but
In most cases, you want to get to 2-star. 3-star is nice, but not necessary. They don't give you bonus charge, but they give you other stats which make up for it. I feel like the bonus charge you can technically play around anyway, right? And besides, the bonus charge only really matters if you have, let's say, like dupes of characters anyway, right? Because then you have the DPS to make use of it. But I feel like it's fine. Most damage comes from 2.0 comes from Astral Ring, so faster charge gives more damage. Yes, but you also have to remember that some bosses have mechanics, which gives you time to charge while the timer's not moving. And with some Astral Rings, you can finish the Astral Ring earlier, so you don't have to charge as much, right? Because I'm pretty sure with the new one with Chen Shui, you can finish your Astral Ring early, so you don't use all of it. Minus 20 seconds per Astral Ring rotation. Yeah, I know. Hold on, let me look at it. 3. Does it show me the different Ashalops? Genshuis, Serpium, Teresa. Does it show me the stuff? Oh, it does kind of have like the things. Okay. It's better than fixed damage. You're not wrong. Who's this? This is Chen Shui. This unlocks at... Yeah, no, you can see here, because, for example, like Chen Shui. Because, for example, like Chen Shui at SS, she already gives you the, restores the astral intensity, right? Like, she already gives you the regen. And she has like other stuff just at SS. SSS just makes it so that the cooldown's slower, but that doesn't really matter too much, the lower cooldown. And it's just like personal damage increase. At S0, oh sorry, at S, it's like still fine. But it's only SS is where you get this, right? Damage rotations will only work limited versions. Yeah, but also depends on like how quickly your team can restore the Astral Ring, right? Because like different characters have different amounts of Astral Ring restoration, like how much you need to charge. Because like for example, if you use Visa, like you instantly get your Astral Ring up. Because I'm pretty sure Shadow has like 140. While if you use someone like Helia, I think she has like a 200 or something, so it takes a bit more time. -5, yeah. I guess European does recover some. And so does Teresa? Yeah, but that's all at SS.
SSS is mainly just damage increase. It's not really faster damage rotation. But yeah, I mean, just look at Yuyun, right, and see if you want to get her or not, right? I'd say it's always nice to get the new Astrolab, right, because it makes the newer teams, or teams with that, let's say, that fall within that class, work well. Well, that's how it's been with me, and with technically all of them. I guess with the exception being Song Shui. Because Song Shui is not worth it unless you can get her to SS. Teresa gives the extra QTE instead of fast charging a 2-star. Does she? Hold up, let me see. No, that's default. Last year, that's the default thing. That's not a 2-star. The Teresa thing is a default thing. It's this: when entering cell outburst, leader can cost additional time. Yeah, this is on by default. Yeah, this is just at 1 star. Yeah, because you're talking about this. It's only at 1 star. You don't need 2-star for that, for Teresa to let the leader do that. Because it SS, the 2-star, is just more damage. And a bit more recovery. Yeah, it's just more damage and a bit more recovery. It's not the additional QTE. Because the additional QTE is why you get Teresa. But when you get more dupes of her, is, you know, this is what does more damage. And a bit of restoration. One-sided. SSR is more for Rite of Oblivion. Is it? Yes, you're right. SS Terry is it for more for Rite of Oblivion. But by that sense, you just use Chenchua for Rite of Oblivion, right? Because Chenchua is specifically both Infinitude and Oblivion. And the Chenchua buff is stronger than Terry's buff. Oh, it's more favor a photo with a headless Mechatron. Okay. I not take Chenchua. Yeah. No, but I'm just saying that the Rite of Oblivion Astrolab is Chenchua. But you can use like Teresa because she also gives the Rite of Oblivion buff. As if we look at Chenchua, yeah, we look at Chenchua. Like all of her buffs gives you, she has like a lot more Rite of Oblivion buffs, right? In comparison to just Teresa, who only starts giving you this, right? And this. Actually, it's only just this. Our Chenchua already has like more things in it. Right, because she also has this, which is at base. Because like I was saying, right, the only Astrolab that's not really worth it is Song Shui. Because Dream Seeker at SS is better than SO Song Shui. Yeah. And I guess if you have Serapeum, that works too. Because Song Shui is only worth it if you can get her to SS. But then at that point, you just use Serapeum anyway.
I can put a few strings across my privileges to gold-plated prototype. King Pom Pom alloy number 999. Ooh, is this a serialized version? Yeah, give me 1 sec. Songcho is only for Sanadina. Well, she works best with Sanadina, right? Because she has a Sanadina specific buff. But she works best with like any water unit, right? So who was the other water units? It was it was Sparkle and I think Divine Key Sealy, and also I guess Bronyo. Bronyo is also another one. Anyway, appreciate the follow. Yeah, appreciate it. I'd welcome another to pull up my crew for the next stream. Add me on Discord. We'll see. I don't know why you want me to add you in Discord, but we'll see. I mean, the reason why Songtra is good with Sanadina is because she has a specific Sanadina buff, right? Sounds like a sweet deal, as expected of a P30 agent. いやいや、そんな請求列車の英雄さんたちにわざわざご足労いただいたわけだし、よくあるプレゼントなんかじゃふさわしくないでしょ。Okay. それじゃ、ここは一つあんたに任せたからね。I mean, we're gonna get a special mech, so why not? But yeah, with Ashelov's just yeah, the thing that I can't. It'd be nice if this website also had Yuyun, but it doesn't. Let me see if I can find it. Maybe I can find Yuyun details. No, I can't find it. I'd have to like look deeper to find the what Yuyun specifically does. So where do we just go? Go to the photography area. Okay. A Prolux Corpo themed sculpture for taking group photos. You can go behind the sculpture and place your amazing face on the appropriate spot. Adjust the camera for a suitable angle and you will look like a Mechatron warrior. Aha. Okay. Okay. Shouldn't they be more to the right so the heads are actually on top? Also, shouldn't we be a bit higher? Sure. I think Vegas and Himeko will get new skins in HSR. Probably. Well, that depends if VT even uses her mech in HSR, right? But don't expect Vita to show up until 4.6, 4.7, around that time period is when we might see Vita, or when she will get released. Maybe this her quest. Yeah, I saw the Star Jump. I did the quest where it was basically just Vita left it in Planet Acadia while she went to do something else.
But the thing is, I'm not sure when they'll add Visa, right? Because we know that the anniversary character is Silver Wolf, right? Which is next patch. And there's, I think a lot of people are already guessing that the second push character will be a new Himeko, right? Since Planet Kade has to do with Himeko. So that's what people are saying. That will be another push. So that will probably be around 4.6 to 4.8 in that region. So as for when Vita would come, I have no idea. But she should be into the latter half of this 4.x. Yeah, around that time period. Oh my god, we just skipped the queue. Okay. 合金パムキングのプラモを1セットずつプレゼントしたいんだけど。かしこまりました。では経費として計上しますので、社員番号を教えていた。この番号でお願い。これはパールさんの社員番号じゃ。Okay, she's just charging Pearl. Okay. Pearl's ID number? 何しろこちらの皆さんはパールさん直々にお招きした大切なお客さんだからね。Is she sponging off ours? Maybe. ご購入の合金パムキングの用意ができました。Pom-pom model kits. I mean, why not? それとも配送をご希望でしょうか。I don't know, they should actually... no, I can see them selling this than actually making this. 見学ツアーの続きが残ってるから、請求列車まで配送をお願いしてもいい？ Okay, I haven't seen that. I haven't gotten that far yet. All I've seen so far is, I guess, World referencing Joey, but apart from that, nothing else. Because I'm pretty sure I'm still like towards the start of the 4.1 story. Okay. Guess let's go to the design lab then. Flame Chaser Himeko. No, Himeko wasn't a Flame Chaser. She was a moth. Yeah, no, Himeko was just a moth. She was never a Flame Chaser. Because that... okay, this is just me being very specific and nitpicky, but the title Flame Chaser was only for the final surviving 13. Yeah, but the Moths was the, I guess, like the group, the company name, right? Yeah, I know you're referring to Moths. The Himeko who saved Fuhua, right, in Sapphire. Bunny March. Oh, right, the fluffy across the blue. Yeah, I know that's what you're talking about. I thought you were calling Himeko a Flame Chaser. Young man in grey. He does not look young at all. Single episode. And we get no royalties for this. What is this BS? I'm assuming she probably... the reference happens later, because I've not seen anything about that. Have I? No, not really. It's mainly been about Himeko and her father so far. And I guess Nihilux now. I mean,
There won't really be too much news, considering no one could get into Emporius and, you know, Iron Tomb. The Iron Tomb incident happened very quickly. No. I'm pretty sure mantises are the ones who went under the... refers to anyone who underwent the operation and ended up becoming a mantis. So they went under the... So they gained the E-core, if I remember. That's who a mantis is, right? Because Teresa's also a mantis. Because Teresa has the Vishnu genes, while Flame Chaser specifically refers to the 13. Because of... Oh my god. Because if I recall, Alicia wanted to create the group Flame Chasers, but the upper members of the mods didn't want them to make the group. Yeah. Yes. If I remember, that is correct. Yeah, because mantises just refers to anyone who underwent the operation. Rewatch the scene where Choblis and Bugs and other Choblis in the Holy Grail stay nights. Oh my god, the goddamn event. I should reference it. Couldn't have made it without... Wait, is this like... Huh. This might be the foreshadowing the... supposedly the 4.3 collab. With Rin and Gilgamesh. Can Rosa and Lily be mantises? Technically, yeah. Technically, Rosa and Lilia would be referred to as mantises, right? Because they have Honkai genes in them, right? Yeah, I mean, they technically can be. Rosa and Lilia can technically be referred to as mantis. But I don't know if they'll be considered as, let's say, true mantises, right? But yeah, they can. Because they both have the Asaka gene, right? But I don't think they're like to the extent as how the 13 were. Because they were technically made... no, they were using... It was using World Serpent technology, so... I guess, no. No, they are mantises, yeah. Trash can in my collect... Oh, okay. 今日先輩に会えるって分かってたら持ってくればよかったっすよ。もしよかったらサインしてもらえませんか。この服に書いてください。 With no 4 stars, we have more forgotten characters. What do you mean with no 4 stars? 10分前の私を見てるみたい。 Oh no, it's fine. I don't mind it. Yeah, what do you mean by with no 4 stars? We have more forgotten characters. そんなことより君、ずいぶんいろいろ喋ってたけど、自己紹介を忘れてるんじゃない？憧れのお姉さんに自分のことを知ってもらうチャンスだよ。Oh, are you referring to like characters who should have been playable even as 4 stars? Because I think there was like rumors that Areka was meant to be a 4 star, but that never happened, right? Because I think that was like a rumor around 2.7, right? After the Rapper quest. Some characters can return in 2.0 as 4 stars in... Ah, that's what you mean. Well, yeah. I mean, you're not wrong. Because
Yeah. Because we have not had a... We haven't had an A rank in 2 years? Yeah, 2 years. Yeah, I don't know, man. I don't know why they chose that. Alright, I don't know. Because they've only done S ranks since, or 5 stars since, right? Warrior Cinderbone in from Daybreak Squad. Okay, okay. Because who could they have made like a 4-star? I don't know. The thing is that the thing with Impact Third is that unless they're in the main story or an event character, they don't really get released, right? And with the Astrolabe system, they can just release a, let's say, 4-star character as an Astrolabe instead. I think after Mars they will not be prolonged. Like, no, I don't believe that. I don't think so because like look at GGZ, right? How long has GGZ been running for? They have been running for longer than Impact Thirds, right? So I don't think that's true. Because also, if Hoyo really wanted to, they can literally run Impact Third at a loss, just because of how much money the other games are making, right? And the profit margins are like really. I'm assuming the profit margins for Hoyo are like really high, or rather really positive. I don't know much about the Daybreak Squadron. 卒業戦隊レイメイジャーはマンガンテレビのヒーロードラマメカ鎧戦隊シリーズの中でもトップクラスの人気を誇る作品だ。少年少女たちがメカ鎧と合体して暗闇の蛇に立ち向かい、So kind of sounds like Power Rangers. 物語を描いている。ヨウさんが俺たちについてこんなに詳しかったなんてびっくりっす。俺も君たちのファンだからな。Yeah, I don't feel like they'll shut the game down unless somehow the company starts like going bankrupt or something. Like I don't feel that they'll do that. So what do you usually get up to around here? Small-time actor. 卒業戦隊の活躍を通じて二層楽園のみんなに人生でどんな困難にぶつかっても Okay, so that's why you called a senior. テレビが超常現象管理局に出してた申請が通ってドラマに登場した魔導メカ鎧レイメイジャーが現実世界でも動けるようになったんすよ。俺たち卒業戦隊が今までよりもっとドラマ。ごめん、ちょっと混乱してきたんだけど。I mean, he's an actor, but has 役者さんなんだよね。 decided to pursue real-world things too, I guess. どう言ったらいいのか。Yeah. 俺たち卒業戦隊はもちろんドラマに出演する役者ではあるんすけど、同時に本物のヒーローでもあるんすよ。So, what brings you to Perlux Corp today? 仕事っすよ。メカ鎧の性能テストと、あとはいくつか CM の撮影があって。Okay. うちとマンガンテレビはこれ So ま they're で gonna go into the cockpit. 協力関係を続けてきてるんだ。戦隊の変身に使う卒業戦隊の人気が上がれば、メカ鎧はそれだけ多くの眼力を得て、現実の戦いでも強くなれる。そしてもちろん、戦隊が活躍するほど主製のプラモが売れる。 I 実 mean, に完璧なサイクルでし so ょ。 they're just acting as advertisement, sure. Shouldn't we continue with the tour now? No, I need to go. Good luck. All right, take care, Light Sugars. そうだ。列車組の皆さん、戦闘テストエリアの見 Light 学が Sugars. まだな Isn't that a freaking Monster Hunter? 俺、 Hold up. 先輩のテスト相手に立候補するっす。どうすかね。 Or am I like confusing? I know it's laggy cars. Like, never mind. Like I was confusing it with the Monster Hunter enemy. Is that really okay? I mean, he's gonna die if we hit him with the bats.
戦闘データが残ればここのスタッフさんたちも喜ぶはずっす。 Okay. 戦闘テストエリアの見学も予定に入ってるし人気者は大変だね。あんたを尊敬してる後輩をがっかりさせちゃダメだよ。やれやれ、可愛い後輩の頼みじゃことそれじゃあまずはロビーに Assembly メカ鎧の process. 組み立てをしてもらって、終わり次第そのメカ鎧をモデルにした小型機を用意してラクーンちゃんに戦闘テストを体験してもらおう。 Oh, a smaller unit. Ooh, wait, are we actually gonna go into a mech? ついてきて。 Hold up. Okay, before we continue, chat, let me go take a piss. Because I've been holding a piss for like a while.「記憶の音に耳を傾けて」。記憶の音に耳を傾けて。記憶の音に耳を傾けて。やっぱり可愛いね。 Okay, okay, back. Jesus Christ, why did it get so cold all of a sudden? Okay. So we're gonna assemble them. What? The speed type? I guess? Lex for days work? What the hell? Your boss been a while with the thing and improvements for my imitation. Which phobo was it me? Perflecto. Plus, you probably don't know the full story. There's a used to be limited edition of baseball raccoon figure from Fluffy across the blue sky sitting right here. But I figured that the fan creation stayed a bit too far from the original design, and honestly, it wasn't exciting enough. That's why I created this recreation based on my own understanding. Please call it an art. Tons of visitors keep coming to interact with me, some pat my forehead, and it feels good that I start fur-burrowing with the light. So he's getting all, well, they're getting off from being robbed. Okay. And some tries to feed me instant noodles, and I told them I don't like it and prefer leaves. It totally freaked them out. So why don't you just come down? Buster doesn't appreciate me, the mighty Perflecto. Maybe I can prove myself in a head-to-head showdown. You finally see what I'm capable of. What? Ah, fuck's sake, I didn't mean to fight it. Ah, whatever.
Okay. Maybe I should use this bar cheating that technically ramps up faster. What the hell? They just punched him. Okay. They just punched the ally. Interesting. Boss, I did show you the true soul of fan creation. Oh, it's abstract. It's right there. Boss, you really get it. The soul of art is abstraction. Missions to get started and can't wait to dive into new training. See you next time. And let's just continue. ここが我が社のメカ鎧現像デザイン室だよ。今から15年前、二層楽園最初のメカ鎧たちはこの部屋から誕生した。今じゃメカ鎧はどこでも当たり前に見られるし、それどころかこの世界を代表するシンボルにまでなってる。So it was only 15 years ago that the Mechachon started to come, huh? メカ鎧はこの世界で最初の、そして現時点では未だ唯一の大規模。Does Planet Acadia really need that many Mechatrons? メカ鎧の生産数は自在にコントロールできる。その気になれば生産停止もね。二層楽園にとってこれほど理想的な住民はいないし、それに無限に供給できるメカ鎧の軍隊なんてものができたら、さてここでクイズ。みんな、現像種を想像するための最初のステップってなんだ？ Mode? Submitting an application, sure. ああ、まあ、ある意味正解かな。けど、現像種の誕生っていうのは自然現象みたいなものだからね。どれだけ法で規制したところで雨や風を操れないのと同じで、完全にコントロールするってのはそもそも無理な話なんだよ。形態描画ってのはさ、要するに人間が絵筆を使って虚構を絵の形に落とし込む。でもここでは伝統的な意味での絵を描くことの代わりとして集団で共同制作するために統一された規格の設計図を導入した。おかげで作業は標準化されて、 Okay, so it's no longer pen and paper. Now it's just blueprints. Okay. 現像って魔法みたいなものだと思ってたけど、そんなのまで工業化できちゃうなんて。こんなのはまだまだ序の口。我が社は楽園歴2030年までに延べ20億体のメカ鎧の製造を目標に掲げてる。生産活動やサービス用個体だけじゃなく、 2 billion. Jesus 実業 Christ. 戦隊みたいに20億か。とんでもない数字だな。だから主催グループではアニメやヒーロードラマを次々制作してるんだよ。他の世界ではただの娯 Yeah, 楽 because に it 過ぎ just ないコンテンツ it just も、 makes it こ so こで people は think 実 about 際 it. に精神エネルギーを生み出せ。全てはパールさんの偉大なる目標と理想のため。 Okay, but what are her goals and ideals 説明は though? これくらいにして、まずはメカ鎧の構造設計図を。 Okay. ご希望に応じて Megatron designs. Which sense adjust my parameters and restore to default. Open the preset parameters and carefully pick a set. Fine tune such parameters until satisfied. Yep. While waiting for the blueprint to generate, it suddenly hits you. This is just a trial project. まさかとは思うけど、もしかしてどう調整しても Pretty much. プリントされる設計図って同じ。もっともな疑問だね。でもその前にまずは私の質問に答えてもらおうかな。努力が実った達成感とやりたいことが簡単にできる利便性。 Well, both, sure. それなら問題ないよ。全自動現像ブループリント設計システムは君の好みにぴったりフィットするからさ。パラメータを細かくいじったっていいし、全部スキップしても OK。 どうあれ最後にはちゃんと基準を満たした結果が出力されてくるよ。 What? So just produce the same one each time? すごいでしょ。 Alright. かつてスクリュー製の発明家たちもこんな風に自問したはず。自分の発明のすべてが
市場のパンチカードにあらかじめ記録されてるなら印刷が完了しました。その問いの答えがさっきの君の言葉の中にある。私たちが正しいのは生み出された結果じゃなく。Where's it now? こんにちは。こちらでメカ鎧組み立て設計図を。ありがとうございます。お客様の設計図は問題なく入力されました。すでにパーツの用意はできております。どうぞ。Mr. Yang, you're not coming along? いや、俺はナノカと一緒に横から流。それじゃあ、 Okay. 私がガイドするから。 I'm pretty sure World would have loved to come. 今回は3つのパーツの組み立てを体験してもらうよ。ズバリ、アーム、ショルダーアーマー、 Daybreak そ Blade. れから背中の不業ブレードね。いけ、ラクーンちゃん。魔導メカ鎧バットラクーン、行きます。 Okay. Oh. This is always something. Okay, sure. Somebody more. Okay. Okay, sure. まず最初の工程はランナーからパーツを取り外すこと。通常組み立てにはニッパー、デザインナイフ、サンドペーパー、それからスティックヤスリが必要なんだけど、弊社からの提供はございません。でも大丈夫。起爆装置で全部解決だから勇気を出してポチッと踏んじゃって。 Okay. 乱暴なやり方に見えたかもしれないけど、ほらゲート一つ残さず綺麗にできたでしょ。 We want to make. Oh, wait, hold on. What the fuck? Okay. Didn't know there would be something in here. System errors. Okay. Let's go up. How do we... Oh, that's how we get there. No, we just wait for the things to come up. Faster, faster, every money problem can be solved with more speeds. I know about that, but sure. And then the arm should just fall in place now? Oh. Okay. Oh, there's even more. Okay, I thought that was it. Is that go to the chest? Oh, it says step on me. Oh, god damn it. How did I not see the step on me? That's really... Okay, no one. Apparently I missed one of the things there. Wait, what? Where's the chest one? Oh, that's how... Oh, that's what... Okay, okay, I see how this works. It's that guy completely misunderstood how this thing works. Oh, it's connected now. Okay. I guess we have to touch the blade. What the?
Okay, that's a long, long cut. Okay, that going up looked a bit trippy. Yeah, that didn't look right. So. 人工重力場の向きを調整してるから安全に気をつけてね。Okay. Interesting stages that they've created. そのままショルダーアーマーを接続部まで押し込んじゃって。 The question is, how the hell do I get up there? Oh. Fuck. I may have to like skip some loot there. やっぱり巨大メカ鎧こそ主生グループの魂だよね。 Is that it? Nope, never mind. Yeah, so it was a blade last thing. Okay. Okay, so I guess that's it. 君の手で完成した巨大メカ鎧が今日からこのロビーにそびえ立つってわけ。 京急列車の大英雄が我が社を訪れ直々に設計図を残しただけじゃなくメカ鎧像にインスピレーションを与えてくれた。これは最高の存在になるよ。 Yeah, Scarlet Scheme reminds me way too much of HOD. Huh? Congratulations, congrats. Okay. He has been congratulated by a bunch of whispering. Sure. Oh, wait, should we go inside? 強力な眼力供給体を検出しました。まもなく接続を開始します。メカ鎧接続。シンクロ率 15%。 I swear, if it ends at 99, I'm gonna get pissed. ビンゴ。メカ鎧が完成したら、お次はもちろん。 Are we actually fighting? There's no way we're actually fighting. 39%、42%。 君のことが大好きなレイメージャー君が直々の指導を楽しみにしてたでしょ。大型機を動かすのは無理だけど小型のやつを出力しておいたからね。それを使ってメカ鎧でのバトルを体験してもらうよ。 Maybe? Why are those not straight, those lines? The Panaconi dinosaur? Yep. Actually, the game was like, oh my god, we're actually fighting this. Are we? Okay. There's like a... I just realized. This is literally... This is literally Godzilla. Yeah, this is literally just Godzilla. Okay. こちらへ歩いてきているそこの君。君は名高き請求列車の開拓者か？
That's right. Call me the galactic baseballer. よくぞ来た銀河打者。我々はずっと Okay. 君を待っていたん Well, だ。 time to fight these bums. 二次元シティを覆った巨栄、ひとまず去った。けど、君と卒業戦隊の戦いはまだ始まったばかり。新旧スーパーヒーロー対決にここで決着をつけるのだ。劣化で鍛えた魂で暗闇を燃やす両弦の構成レーメイレットきらめく翼碧藍の早球レイメイブルー Is your wing? きらめく初光輝く願いレイメイイエロー Power Gate Ranger Yellow. 熱のエージンレイメイグレー先輩ファイトセット必ず夜は明ける Jesus Christ, it's just Power Rangers. This is just Totsusaku. That's what it was. Daybreak Squadron. No, that was cool. You know what, chill. I do like a bit of Totsusaku myself. Oh my god, I can't pronounce it. もしもこちらが勝てば我々からの招待を受けて幻の5人目の戦士名誉霊メージャーとして共に二層楽園の平和を守ってほしい。Wait, he's already great. What color can I use? You know what? Like, don't worry, I won't lose. その自信、さすがだ。そうだグレー。敬愛する先輩に言いたいことがあったんじゃないか。これ以上ないチャンスだぞ。What does Gray have to tell us? 先輩、実は俺、メカ鎧に変身するたび、先輩になったつもりで戦ってきたんすよ。Okay. だって先輩ならどう切り抜けるかって考えて、先輩だから本気でやらせてもらいます。先輩も手加減無用っすから。 Cut the chat, so let's get to it. それでは現月が昇る地平線でいざ。 Oh, God damn it, I thought we were actually gonna fight them. Oh wait, maybe we are? Okay, what the fuck does this do? Answers Daybreak Temperance, causing all enemies to immediately take action. Why the hell would I do that? Gains 1 stack of Daybreak will... Okay. Attack boost. So is this like a counter state? Oh, okay. Okay, I guess this doesn't haunt itself even more. Attack bonus. Attack bonus. Okay, yeah, like doing a decent amount of damage, aren't they? Oh god, I mean, I thought I would kill them both. Oh, they have shared HP. Okay. Okay, we're just throwing our picking discs around, aren't we, you know? What the fuck? What is that BS? みんなの声が人々の願いは無限の可能性だよ。みんなの願い受け取ったよ。 Ultimates?
Physical damage. Okay. Infinity. Okay, that's gonna be us, but sure. Ooh. Literally a 1v4. Okay. You know what? Okay. I'm digging this. Ult? Or not? なかなか様になってたよ。いい演技だったね。Was it acting? あれ、今の戦いってスタジオの中だったの？さすがに本当に街の中で戦うのは無理だよ。そんなことしたらパールさんの保険ファンドが倒産しちゃうって。ま、本物かどうかなんてのは大して重要じゃないよね。That wasn't bad. 大事なのはこの経験を君がどんな風に感じたか。 Heck yeah, could go for another round. はーい、5つ星レビューいただきました。ありがとうございます。ご満足いただけて何より。引き続き社員一同頑張ってまいります。卒業戦隊のみんなが君を待ってるみたい。さっきの直接指導でさらにファンになっちゃったのかもね。 Okay. I'll be the heads. さすが先輩。 I thought he'd be reds, not whites. グレーって卒業戦隊に入る前からずっとあなたのファンだったみたいですよ。こいつは請求列車の物語なら何だって知ってる。いつだって君を手本にしていて、グレーの目にはリーダーの私なんかよりも君の方がよほど立派に。いい戦いだった。あ、勝ち負けなんかよりグレーが君の中に忘れられない印象を残せていたら嬉しいんだが。I mean, he was literally the one that did that freaking bullshit move. 憧れの人が自分を覚えていてくれるというのは一番。 Your team really gets along well. I remember today. そりゃもちろんっす。先輩を除けば卒業戦隊の仲間たちほど信頼できる人なんていないっすよ。けど残念だよな。もし七死人さんが本当に5人目の仲間になってくれたら。私たちもまだまだ実績が足りてないですからね。 You got your chance. Don't worry. そう心配しなくてもいい。二次元シティの現状を鑑みれば、そう遠くないうちに街全体を脅かすような大きな危機が訪れるだろう。だよな。昨日もガス爆発の現場から Gas explosion? What the hell? あいつらが無事に回復したら、俺たち卒業戦隊の活躍をたっぷり宣伝してくれるだろうし。Why the hell was there a gas explosion? またそんな風におかしな言い方を。何かを証明するために行動するんじゃなく、俺たちも請求列車みたいに自分の道をひたすら歩き続ければいいんだって。ここでも請求列車か。まったく君の頭は請求列車のことでいっぱいらしい。いっそ請求列車に乗せてもらって七死人になったらどうだ？ Sorry, he can't. He has an NPC model. He needs to get a new model for that. リーダー、冗談やめてくださいって。俺なんてまだまだ未熟者 Give で、 me a sec, chat. Let me deal with this. 先輩たちと肩を並べて戦うなんてとてもじゃないけど無理っすよ。
Sorry, Chad. I just dealing something with my landlord right now. It's thankfully nothing bad, but I need to like deal with this. Sorry about that. Okay. Okay, let me get rid of this spot that's posted something. How long was I gone for? Hold up, let me check. That wasn't too long, it was like a 5-minute call. That was more than that. What? Okay. Failed to ban bad target name. What do you mean failed to ban? One sec, let me... I have to do it through here. The manager. That should probably have been in the manager anyway. It's just not showing me these messages. Sure. Okay, sure though. I guess I could just do it like this. Okay, that works. I can do it like that. Hold up. One sec. Okay. That should be fine. I think. Okay. Sure, okay, now let's continue. Boy, like, we've been slightly distracted, haven't we? Today. Okay. On the side. So long as you stay true to your own path. 自分の人生を最後まで頑張り抜こうとする人は誰だって立派なヒーローだよ。ご指導ありがとうございました。先輩、最後に一緒に記念写真を撮らせて。Sure. では、全員で記念撮影と行こうじゃないか。Okay, we'll take a group picture. What the hell is this? 先輩とこんな近くで。3、2、1。Okay, why are we not doing a pose? Come on now. I feel like we should have posed too. そろそろパールさんに会いに行かないと。ここを離れる前に君の大ファンに挨拶してく。Say goodbye to a big fan. Sure, let's say goodbye to Cinderbone. Oh my god, he just walked through Nikolaz. 卒業戦隊のみんなが君を待ってるみたい。Okay, okay, sure, let's talk to the NPCs. よくやったな。さっきの録画をプロモーションに使用すればきっとファンも大勢増えるだろう。七し人さんに勝ててたらもっと良かったんだけどな。Oh yeah, it was like bullshit. They didn't even got close. 何言ってるんだ。俺たちなんかが先輩に勝てるわけないだろ。けど絶対無理ってこともないんじゃないですか。変化を受け入れてから頭も体もとっても軽くなった感じがするんですよ。 Ever since I converted. 私たちみたいに。グレー。 Wait, what do you mean by converted? 立ち向かうべき危険は一つじゃない。私たちが君を一番に必要としてるとき、おや、君のアイドルが来てくれたようだ。邪魔をする気はない。我々は先輩。
You good? Sorry I didn't go easy on you just now. 謝ることなんて何もないっすよ。さすが先輩。あ、というより俺が弱すぎるのかな。戦いでも人付き合いでも何をするにも迷ってばっかで。笑わないで聞いてほしいんすけど、俺が小さい頃には人としての道理みたいなものを教えてくれる人なんて身近にいなかったんですよ。学校にもろくに通わないで、気づいたらチンピラみたいな連中とけど、相手が怯えてるのを見てるうちに、なんとなく自分は間違ってるんじゃないかって、そんな時ネットで請求列車のことを、先輩の伝説を知って、本当のヒーローってのが何なのか理解できたんです。At least he came into a realization 自分 himself. がどんなに幼稚で最低だったか分かって、グループを抜けようって決めました。今俺の前には先輩みたいにヒーローになれるチャンスがある。けど俺はやっぱり弱すぎるっす。 Don't have immense strength. 列車の七死人みたいに強くもなけりゃ特別な長所があるわけでもない。 The desire to fight for others is strength itself. That is not wrong. なんてありふれた言葉でごまかせるとは思ってないよ。ただあんたは人々のために戦いたい、みんなに笑顔を届けたいって思ってるんでしょ。その気も、こんなつまんない話に付き合ってくれてありがとうございます先輩。 Okay. Let me give you my autograph. あの名台詞と一緒にサインを。 Which line? May the journey lead us starwards? ああ、それも捨てがたいっすね。星を見つけて、 Hmm. 七死人は旅に出た。 Because it was the other あんた one. の瞳 Okay. にもその星はもう宿ってるみたいだね。それじゃあこれでさよならっすね先輩。今日のことは一生忘れないっす。 I do kind of hope we see this fucker again. 俺も先輩みたいなヒーロー Maybe. になれるよ。 Talk to Nihilux. 見学ツアーはこれでおしまいだけど、どうだ。 Ah, looks like I've got quite a few fans. やっと気づいたの？それこそ君が幻月遊戯に参加する上での最大の強みだよ。 Parallax Corp's influence is truly something else. そりゃあね、あの人の力の大半は管理者としてよりも主催グループそのものによってもたらされてるんだ。ここの最上階でパールさんが君 On た the ちを top 待ってるよ。 floor. Okay. 幻月遊戯の件について話すためにね、ちょっとしたアドバイスをしてあげよう。幻月遊戯には制圧者同士が争わなくちゃならない、なんて決まりはない。 So not a competition. Wait, what are you trying to say? You seem to be well versed in this. おっと、ただの社員としてはおしゃべりが過ぎちゃったかな。君の仲間たちはロビーで Doesn't 待 have っ to て be a るから、 competition, 戻 huh? って合流してね。 Okay. How do we get to the top? I guess we're here. Oh, a chest. What the hell are these bots doing? こっちこっち。 Where are they? Oh, there they are. 幼児ちゃんと一緒にスクリーンで一部始終見てたよ。メカ鎧を組み立ててファンにサインもして、さらにスーパーヒーローにまでなっちゃうなんて。どう？楽しかった？幼児ちゃんも優しい目で見守ってたよ。まるで遊園地でメリーゴーランド He just wants to be in the Mac. 見てるみたいだったんだから。そうだな。楽しそうにしている様子を見て自分の若い頃を思い出した。そんなこと言って、 Still as 幼児ちゃんなんて young. まだまだ若いでしょ。 Wouldn't そういえばだいぶ歩き回ったし、見たいものは Technically- 大体見れたけど、パールさんが何 Well, を it should be in his 考えてるのか 70s, わ I からない think. ままだよね。彼女が見せたかったものについて I'm pretty sure he should be in は like 大いに his 70s now. いくつかステラさんに確かめておきたいことがある。あれ、そういえばステラさんはどこに行ったの？皆様、こちらにいらっしゃいましたか。 Secretary 随分 office. 探しましたよ。皆様にお待ちいただく間のお相手にと秘書室。 Oh, what? This guy's the sign agent. Then who was Miss Nihilux from earlier? 待って待って、このフィールドさんが
うちらを迎えに来たスタッフなんだとしたら。 Okay, never mind, we got bamboozled then. ステラさん。ステラ主催グループ現像技術開発部の所属スタッフで P30 それに現像技術開発部ですって。弊社にそのような I was like wondering, it was 聞い just たことがありませんが、まさか潜り込んだ産業スパイか何かじゃないですよね。少々困ったことになりそうです。全く警備員たちは何をしていたのやら。 No, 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 not at all. I just thought I knew something that was off about her. I mean, she's pretty, so why would I? 案内も慣れた感じだったから、あんたたちの言ってた案内の人だと思って。すぐに警備部へ報告しましょう。彼女が。Okay. そちらはお願いします。では、請求列車の皆様。列車のお客様3名が間もなく到着するとパール様に伝えてください。I guess to the top we go. Hold up, let me change party to the where is it? This party. Why the hell is Dan Hung dead? Excuse me? Hold up, let me go heal then. Jesus Christ. Why? Okay, I don't understand why this party just dies sometimes when I'm doing like dailies. I just leave it to auto farm something and for some reason someone's always dead. Ay. パールさんはメカ鎧の製造工程をすべて見せてくれたな。おそらく。Oh. Ooh. Okay. Okay, brush. Okay. They're kind of selling pro. またお会いできましたね。請求列車の皆様。歓迎に感謝する、パールさん。皆様が遭遇したちょっとした詐欺事件については報告を受けています。我が社の社員になりすまして皆様に接触した不届き者がいたとか。うちらは何ともなかったよ。そっちこそ大事な資料とか盗まれたりしてない？いいえ、主催グループのデータファイアウォールに侵入された形跡はありませんでした。セキュリティネットワークの監視下にある各種資産も無事です。That should be fine. 私の社員番号に経費生産の項目が一つ。 God knows how rich she is. Also, we can pay ourselves. これはその何者かの気まぐれでしょう。豪雨の前に暗雲が立ち込めるように、近頃は次々とアクシデントが起こっています。これらそのアクシデントとは失ゲマのことか。33名の市民が変死し、優越の仮面の買取交渉を担当したカンパニーの社員が殉職。犯人は二層楽園の治安を堂々と脅かしただけでなく、カンパニーを挑発しています。そしてこれらの事件は始まりに過ぎないと私はそのように予感しているのです。Probably. 組織をまとめることと資本の運用には共通点があります。それはリスクを避け安定を求めること。二層楽園そのものを経営する立場として私はこの世界の安全に対して逃れられない責任を背負っており、また同時に10の責任として現月遊戯を迅速かつ安全に終了させたいと願っています。かつてグラフィエ学院で起こったような悲しみや怒りに満ちた奇跡が繰り返されることなく、聖越者たちがこの世界の人々に
喜びや楽しみにあふれた奇跡を見せてくれるように望んでいるのです。 So as a base, she's technically an ally, from what I can see. ですので、列車組のお考えを改めてお尋ねします。開拓者さん、あなたが幻月遊戯に参加す Our る ultimate 目 goal. 的は何でしょう？ I don't know. We don't really have a goal, do we? We just joined. Before setting off, you spoke to Himeko about your goals for the Fantasy Spoon game. 幻月遊戯について話したいの？ About the goal of the Fantasy Spoon games. 何のために遊戯に参加するのか、最終的な目的について話しておきたい。 Yeah, because we didn't really have a goal, we just joined. 何か考えがあるの？幻月遊戯のルールと報酬はちょっと曖昧すぎると思う。ええ、15年前、私が幻月遊戯に参加した時も同じことを思ったわ。この遊戯では、僭越者のあらゆる行動が容認され、そしてそれ以上に曖昧なのは、優越の権能を手にした勝者に何ができるのかってこと。アハトピアの伝説と歴史を見る限り、遊戯の勝者はまずアッハの降臨を目にすることになる。Manifestation of Aha. そうは勝者の願いを聞き入れて、自らの権能の使用を許す。その力の及ぶ範囲は無限にも思えるわ。目の前に無数の選択肢がある状況は、選択肢がないよりよほど厄介よ。時々考えてしまうの。もしあの時、反壊滅同盟のリーダーになるという、ジェイドさんからの提案を受け入れてたら、今回の旅は。I want Aha to be the leader. What? もし私たちが勝ったら、アッハの権能を借りる代わりに、そういう反壊滅同盟のリーダーになってもらうと思ってる。Is that a good idea? Maybe? そのアイデア、すごく面白いわね。I'm being that serious, by the way. もちろん、分かってるわ。まず、真剣を借り受けた1分間を好き放題に使うより、よほど大きな価値がある。I mean, by doing so, we tend to get God on dial, right? 次に、宇宙最大の脅威に対抗するため、その旗印として、アイオンを担ぎ出すことの正しさには、そして最後に、そうすることで、私たちは今直面しているリスクを回避できる。反壊滅同盟として、カンパニーと協力しながら、この交渉が成功すれば、アッハは請求列車の後ろ盾になってくれるかもしれないわ。先週との協力関係のように、お互いに干渉せず、そうでありながら、唯一問題があるとすれば、アッハがそれに応じてくれるかどうかね。I mean, if Aha believes we're Akiviri, then yes. 心配ない。そならばきっと応じてくれるはずじゃ。自分で決めたゲームのルールを破るようでは、ゲームの神とは言えんからな。それに、列車はソに貸しもある。Wait, what? Is this? ソがアキビリと一緒に旅をしてい The IOU. 列車への借り、その借用書じゃ。その署名と印もあるぞ。Huh, wait, what? Nameless Aha debt statements. Okay, solely for the sake of fun, I have on numerous occasions during my voyage aboard the Astral Express misappropriated and vandalized public property of the Express, thereby incurring financial losses to the Express and liability for third-party damages. Having received the conductor's own instruction, I have come to a profound realization of my transgressions. I hereby itemize all my outstanding reparations below, to be settled at the future date. Itemized item of reparations due from Aha is as follows. Telemicrowave oven, 1 unit. Supersonic slippers, 2 pairs. Optical camouflage, 1 quantity. Quantity 1. Anti-gravity Leviathan carpet, what? 1 quantity. Hider brooms bearing a striking resemblance to swords, quantity 2. Note, liability for this entry is jointly assumed with Akivili. Okay. Leviathan tooth, 2.
1 trimmed conductor outfit, 2 organ dragonflies deposited by the morning actors. Medical expenses incurred due to allergic reactions from the introduction of electronic mustard into rice cookers. Graffiti removal fees for the statue complex of White Rolling Stone Planet. Repair costs for walls of Museum of Animated Arts. And recovery expenses for the escape collection items. 3 portraits and 7 specimens remain unaccounted for to date. Incident during extravehicular angling. An erratic comet fish caused a collision resulting in damages to 3.1415926 solar sails on planet Goldberg. Note, liability for the damage is jointly assumed by Akavili. Satellite unit from the Centurial's stellar ring, 0.5. 6 Idiacs of the Duchy of Horonite, quantity 9. 1 anti-beast horde naval cannon sourced from the old Lusinium excavation hole, and 1 artificial satellite neutralized by accidental discharge. Several pillars lost due to the atmosphere of planet Slee during the pillar fight, inclusive of Conductor Pompom's favorite Polestar. Fines levied by the Cosmic Paleontological Conservation Association regarding gastric ulcers in a void-sunk whale, induced by the unauthorized expedition within the creature's stomach. Xenohydros released from the custody of Architect 3. 1 Roaring Golden Pothos. Occurred multiple outstanding stabs at World's End in the capacity of a Nameless. A shockingly lengthy entry, extensive enough to reach the ground. Crispy, crumbly pom-pom number 22 crispy, crumbly pom-poms, of which 3 were utilized as fishing bait, 9 dispensed as yak fodder, 10 deployed as projectiles against space pirates during a skirmish. Please accept my sincere apologies for the misappropriation of the conductor's labor-intensive provisions. Half an Astral Express. Wait, half an Astral Express? What the hell? Dapta Aha. This scrawled signature looks sketchy no matter how you look at it. Is it really from Aha themselves? What the hell? Okay, so we're blackmailing Aha. Okay. 反壊滅同盟のリーダーとしての責任合理的な結論を導けませんでした。成功率を算出できません。 So it was a surprise you didn't anticipate. あまりに無軌道な要望ですが、非合理的に見える中にもどこか合理的なものが埋もれているように思えます。そう。もしもこの宇宙そのものが優越の主にとっての遊び場であるなら、その遊び場の危機に祖は何かしらの対処をするべきなのでしょう。さすがは開拓する者。こんなにも自由な発想をするとは。ですが、あなたがこの遊戯の勝者になる確率はそれほど高くはありません。 What, because she's joining? Because a clanker is joining? 私もまた 聖越者となったからです。 So, is this going to be a boss fight? Literally. 聖越者同士が争わなくてはならないなどというルールはありません。二層楽園の管理者が聖越者に？単に管理者であるだけでなく、主聖グループという大きな資産をも握っている。お金も影響力もあるってことは、向こうの賞賛はうちらよりずっと高いってこと？以前に姫子さんにお話しした通り、今回の幻月遊戯を無事に進めるため。だが、聖級列車が唯一の協力相手というわけではないだろう。No, she has like 2 other partners. 確かに。Yeah. 私には他に2名の盟友がおりますが、皆様こそ私が最も期待を寄せる協力、そして私は協力者の願いを叶えるために全力を尽くします。限られた1分という時間の中で。This is just like the Anti-Destruction Alliance. She's here to recruit us.
以前にも話した通り、俺たちのやり方は自らが穂となり、運命共同体となった人々と共に歩むというものだ。Oh, so we have like 2 members. この幻月遊戯でも変わらない。火花さんのことですか？確かに皆様は彼女を倒し、その仮面を手に入れた。True, but 火花さんのこれまでの振る舞いを she has that crazy 彼女は hotness. 信頼でき If る that 盟 makes 友 sense. にはなり得ないかと思う。Besides, her mask also have another one. 推論、新ウィッシュマフィアが失ったという仮面でしょうか。先週人の手に渡ったものと思っていましたが。そうだよ。これでお互いに仮面は3枚ずつ。I guess it is. 互角ってわけだね。It is tied. 未知の変数を加えて再計算しましたが、やはり結論に大きな変化はありません。結局のところ、私がこの世界の管理者である限り、リソースの面で優位に立つことになるのはこちらです。That's not necessarily an advantage. She is also your weakness. カンパニーの重役にして10の赤心の一人、そして二層楽園の管理者でもある人物が満を持して遊戯に参加なんて言うとすごいことのように聞こえるけど。その通りだ。君の立場は強力だが、それゆえにデリケートな部分も多い。この儀式をコントロールし、迅速かつ安全にそれが終わることを願っている。IPC wanting to strong hand 二層 big 楽園に tradition. 暮らす人々が同じように考えているとは限らない。彼らの視点からは、強大な権力を握るカンパニーの重役が全てを操っていると見えてもおかしくない。君の一挙手一投足に人々は厳しい監視の目を向けるだろう。People don't want to see the IPC win, they want to see heroes triumph. 鋭い考察ですね。感心します。しかし、君がそのことを見落としているとも思えない。それでもなお、君が必死になってこの幻月遊戯に求めてい She る better not say become human. 私が求めているのは Lost to this world's 歴史の history. 中でこの世界が失った宝。 Graphia scroll? かつてグラフィエが行った Oh. 現像の神業。 Magenesis. その再現ですよ。 Magenesis. パールさんって絵にこだわりがあるの？はい。私はかつてスクリュー星の天体解析官に所属していました。信じられないかもしれませんが、そこで私が誕生するきっかけ当初、 Yeah, so she's also basically from Planet 私は人間の絵を Skrull. 模倣するだけの機械でした。オムニックにとってアート作品を生成することはそう難しいことではありません。Oh, could you argue that she's technically like Sora generative AI, right? 私は日々学習し、あらゆる可能性を試しました。どんな絵であれ、構図も絵の具の成分も瞬時に解析でき、グラフィエの作品であっても1ピクセル単位での正確な再現が可能です。 Recreate the emotion, I see. グラフィエの最高傑作は幻月遊戯の終わりに切り開かれた絵の世界です。私はその瞬間の彼女が果たして何を思い、 Essence of それは creation. 君の個人的な探求か？その両方です。もっともカンパニーの考えはより合理的なものですが、反物質レギオンの脅威から逃れるための技術として彼ら。残念ながら我々が互いに妥協点を見つけるのは現状では難しそうだ。では別の提案を。視点を変えて未だ姿を見せていない2名の聖越者に注目してみませんか？その2名については目的も能力も謎に包まれたまま、これを放置しては失ゲマの悲劇の再来となる懸念が It's the 極めて Fox 大 and きい。 the Cthulhu そ Moss, こ right? で彼らの情報を探るための策が。 I'm guessing that doesn't come for free, right? ええ。ですが皆様が支払うのはほんのわずかな名声だけ Tiny です。 level of reputation. Huh? 提案の詳細をお話しする前に、
小休止のお茶はいかがですか？それともこのまま話を続けましょうか？ Sure. Having some tea wouldn't be a bad idea. お茶菓子もご用意いたしました。どうぞお召し上がりください。Ooh. Wait, what's to connect? Oh, we can actually talk to them in between. We'll talk to March. Yeah. Drink it with one gulp. Is it oil? Hey, that's rude. こちらは皇后将軍からいただいた Mung bean soda. 特産品で Oh! ソーダ豆汁というそうです。 Isn't this that really sour drink? 残念ながらオムニックである私では人間の飲み物を味わうことができ、俺たちとこの飲み物の縁はどうも本物らしいな。Okay. I guess let's just continue talking to Pearl. 主催グループの主催で請求列車をテーマとした展覧会を開催したいと考えています。請求列車フェス？つまり主催グループが主催になって晴天航路モフモフ号のイベントをやるってこと？その認識でも間違いというわけではありません。Hold up, let me check モフ something, モフ chat. 号の二層楽園での知名度はとても高く、コラボ相手として悪くない選択です。ですが、私が望んでいるのはかつてないほどの規模での請求列車展覧会です。モフモフ号はあくまで数ある見どころのうちの一つでしかありません。What is she こ saying? の大規模な催しの主役はあなた方。 So first around 列車組の us. 皆様が実際に会場に現れて、その展覧会を利用して正体不明の2人の聖越者をおびき出すという。じゃあもしもその2人に悪意があったらうちらが狙われることになるんじゃない？ Yeah, but we can defend ourselves in comparison to like some random schmuck being attacked, right? So you're willing to hand over us the advantage to その us? 点で遅れを取ったとしても後から巻き返す案はいくつもありますから、私たちが力を合わせれば A miracle for all to 二層 witness. 楽園の住民たちに奇跡を、 Legends of Hero. Okay. For some reason, when I saw the legends, I was just thought League of Legends. Oh my god. マンガンテレビをはじめ主要メディアにも宣伝協力を依頼します。間違いなくそれに見合うだけの眼力が皆様のもとへ流れ、 Deal. 賢明な選択です。請求列車フェスの正式開催前に皆 To 様 pay にもう visit to 一つ blurry お願 QR いが。 codes. 列車組の皆様にはぜひ一度晴天航路モフモフ号の原作者 Ooh, that's a weird name? モフモフ号って主催グループから出てるんじゃないの？デビュー以来彼はずっと正体を隠していて人前に姿を見せたことがないのです。しかし、作品のモデルとなった皆様が直接自宅まで足を運んだとあれば皆様の顔を立ててサイン会に出席してくださるかもしれません。 Leave it to us. では皆様どうぞよろしくお願いいたします。秘書を通じてこちらからも随時情報を共有させていただきます。ああ、それから Small gives us a memento. Wait, Ventry's pin? Isn't that Ventry's coin? Yeah, Ventry's chip. ピノコニーで同僚たちと協力相手との間にどのようなやり取りがあったのか、その記録を研究しました。ですからそのチップは我々の良き協力関係の始まり。 Wait. その象徴としてお持ちください。 Didn't Adventure you literally use this chip to keep track of us and どうぞ気をつ eavesdrop? けてお帰りください。ああ、失礼する。探偵として雇われた以上は
伝える義務があると思うから言うんだが、盛大な展覧会なんてのは血塗られた遊戯を再現する絶好のチャンスになるぞ。もちろんそれは承知しています。ですから一つ、あなたに仕事の依頼を。守るって僕が彼らをか？連中の実力を考えるとその必要があるようには思えないがね。何度も計算を繰り返した結果、不安要素を示す小さなシグナルが私の思考インターフェースに浮かび上がってきました。仮面を受け取っていただいたところで、次は報酬の話をしましょうか。Money. Money, money, money. Okay. 報酬の前にまずは失ゲマについて話そう。超常現象管理局は血塗られた遊戯に関する資料を封印やら処分やらしたようだが、事件後被害者の家族たちはどれほどの精神的苦痛も癒せそうなほどの莫大な賠償金を受け取ってる。だから二層楽園の公的支出を追えばそこから何か見つかるんじゃないかと思ったんだがね。Okay. ところが不思議なことに公開された財務報告の中にその手の項目は見当たらなかった。そう、オタクラスターピースカンパニーの技術開発部がその天文学的な数字の賠償金を引き受けたのさ。Oh, so insinuating that they know who the Herald of Death is, or rather that they are responsible for it, right? Okay. さて、どうしてカンパニーの学者先生たちはこんな小さな辺境の星での事件にそれだけの予算を割いたのか？ No. これが人間ドラマであれば、私は称賛の拍手をあなたに送るところでしょうか。Okay. そこまで調べ上げるとは、さすがは名探偵の人脈と実力です。I kind of like the deadpanness of 映 her. 画か何かならオタクみたいな大物は大抵真っ黒な銃口をこっちに向けてるだろうな。あなたは知りすぎました。って言って次の瞬間バン！銃声が響き渡り。すみません。小切手を書いているので手が My 離 hand せ is な on い the の check で button す。 unavailable. Okay. 品津さん、教えてください。 How 今 many 回の zeros? 報酬額にゼロはいくつ必要ですか？金額は問題じゃない。もちろん金額は問題になりません。 100 million credits. Oh. 1億信用ポイントでいかがでしょうか？報酬じゃなく遺族への口止め料だとでも？教えてくれ。どうして技術開発部は大金を出してまでこの件をもみ消した？ 3億。あなたがお金を必要としていることは知っています。 Cryo コ sleep. ールドスリープ。殉職した仲間たちの遺族を支えること。生き残った者たちの治療。本当にお金を必要とする人の手にそれを渡す。僕はオタクらの手下じゃないぞ。答えろ。 Oh shit. オムニック。 He literally just called her clanker. Okay. 計算エラーが起きたことにして10億と書き換えてもいいですよ。 Money or answer? 答えか。答えだ。 Okay. 想定外の選択です。あなたの意思決定パターンについての認識を更新します。尾行。この言葉に挑発の意図は含まれていません。質問の答えですが、私も多くは知りません。信じがたいことかもしれませんが、CEO の権力も無限ではありませんから。 I mean, technically the only one who could like outrank her is Diamond, right? 失ゲマの事件はもう15年前のことです。 Does it? この世界は何年も回答の出ていない詰将棋のようなもの。前任者が残していった仕掛けが今なお私にとって。それでも僕を盤上に引っ張り出そうというなら情報共有くらいするのが筋だろ。合理的な要望です。失ゲママーカス・アンチアリ、博識学会完全進化学派の最後の一人。 School of Evolutionary Perfection. 5年前に身元を特定され死刑が執行されました。
尾行。死刑とはあらゆる意味での死刑です。What, was he vaporized? その後彼の遺品は Yeah, bully. 技術開発部の責任者であるアポリさんに引き継がれました。関連記録の閲覧権限は How can she not have the clearance? 私にもありません。なるほど。つまり事件の犯人は死者誤入すればカンパニーの所属といえる人間だったわけか。技術開発部が金を出した理由には説明がついたな。だが直近の事件、手口があまりにも当時と似すぎてる。連続殺人犯が死からよみがえった。これはあらゆる可能性の中で最も心配が不要なものです。最も憂慮すべき可能性を挙げるとすれば、失ゲマの遺産を利用しようとする何者かが存在する場合でしょう。アポリさんは失ゲマが残したものをすべて持ち去りましたが、I feel like they should この speak 世界 to の人々が抱いた恐怖だけは持ち出せませんでした。 Miss Yabuli. 現月遊戯においてはその恐怖もまた眼力を呼び起こす力となります。私が算出した結果によれば、新たな失ゲマの Okay, this is literally what I was saying before, right? 遊戯を制御不能に Of what 陥 the れる possible きっかけにな doppelganger るかも wants. しれません。なるほど。道理で遊戯の決着を急ぐわけだ。シナズさん、私は常にあなたを尊敬してきましたが、尊敬ね。若い頃の僕はカンパニーには尊敬されるより恐れられたかったんだがな。取引は成立だ、パールさん。ただし報 One more 酬 form に of もう一つ付け compensation. 加えても、この新たな失ゲマが誰であろうと僕はこの手でそいつを裁かなくちゃならないんだ。 I guess Revenge on Course died, right? 二層楽園 CEO の権限を持ってあなたの復讐のために生じる一切の罪を赦免します。存分にどうぞ、シナズさん。 Okay, so Ashura can literally just go wild. Sometime later, somewhere in Dua mentioned city. Oh. あんたを責めやしない。こんな体のまま足を引っ張るような生き方はしたくないんだ。なあ、これまでおごってきた酒の例だと思って。 Done being that way. この弾丸でやってよ、育児なし。北条の化け物になる前に巡回レンジャーとして死なせて。バナ、撃ってくれ。頼むから。 Oh, that's the monkey virus. 天球の加護があらんことを安らかに眠ってくれ。 So I guess he used to be a ranger. なぜここにいるのかわからない。そんなものを生命とは呼べない。遠い遠い昔、人類の目標は毎日2000キロカロリーの食料を得ることだった。その頃の人類は自分たちがただの動物であることを自覚。それが今や指を動かすだけで食事がデリバリーされ、2000キロカロリーを容易に満たせる。人類はかつてないほど道を見失っているわ。ねえ、シナズさん。現月遊戯はこの世界に新しい道をもたらすと思う？ No. 指先一つで食べ物が手に入るなんていいことじゃないか。まさか誰もが飢えに苦しみ、天の恵みにすがっていた時代に戻りたいとでも？2000キロカロリー自体に意味はない。ただの生きるための数字で、それ以外の目標こそが人を定義する。そして現月遊戯は人に鏡を与えて、そのありのままの姿を映した。はあ、僕はただの探偵だ。今度またそんな哲学的な問題を出したら、At least release as a 4-star. That'd be good enough. ごめん Or the なさい。 minimum. シナズさんが現月遊戯に参加したと聞いて、つい好奇心に駆られてしまったの。パールさんにはあった？
新たな失言魔っていう厄介事を僕に押し付けてったよ。私たちにね。でもその顔を見たところ、厄介事というよりも甘い果実だと思っていそうね。ああ、目星がついてるからな。事件を解く鍵は模倣犯だ。 Copycats. Yeah, I think it is what I was saying, right? What the copycats trying to do. オタクらは模倣犯の出現を防ぐため、この15年間失言魔の犯行の特徴を厳重に管理してきた。となるとだ、例の殺害手口を再現できるのは2種類の人間に限られる。治安局か超常現象管理局にいたもの、あるいは口場さん、オタクは現月遊戯にまつわる犯罪資料をずっと研究してるらしいね。Oh, so he's interrogating her. つまり私が最重要容疑者。ちょっとした推理さ。なんせ犯人っていうのは現場に戻るものだからな。ほら、ちょうど僕の目の前にいるだろ。それが推理？ただの勘でしょ。あとさっき言った2種類の人間についてはすでにこちらで捜査を進めていた。だ15年も経っていると関係者も被害者の遺族も状況が変わっていて、すぐに容疑者を絞り込めそうにないわ。だろうね。家族を失うという残酷な運命を経験した人たちだ。傷を負った心は安息を得られず、そのほとんどが悲劇の地である鳩川区から離れることを選んでる。A tragedy? もらった調書にあっ Oh, た why の am I は、 getting hiccups? この人たちは被害者の会を作ってるらしいね。Mutual. Oh. Oh, so that's why he was like going after them. 15年経った今、彼らの傷が癒えているかどうか。大半はもう吹っ切れてるだろう。だってその団体は今ハッピースマイル研究会を名乗ってるんだから。ええ、あの慈善団体ね。確か癒しのスマイル、楽園に安らぎを。邪水が死ぬ前にそのハッピースマイル研究会のことについて話してた。マフィアの若い奴らが大勢そこに入るためにすっぱりやめてったらしい。そこで僕は思ったよ。ハッピースマイル研究会、人生の苦痛から解放され喜びを見出すことを理念に掲げ、そこに入るなんて道を踏み外した人が足を洗うようなものでしょ。 Because it's kind of weird that people just join it, マフ right? ィアの競合相手だとは思えないけど。それが調べてみるといくつか面白い情報を掴んでね。君の猿が面白い情報を掴んだんでしょ。Okay. はいはい、その通りだよ。語り部君がいくつか面白い情報を掴んだ。あの研究会の裏にいるパトロン、マンガンを知ってるかい？ Isn't Foolish the presenter? 聞いたことのある名前ね。Yeah. 待って、それっ Foolish てマンガン TV. テレビの代表じゃない？確か彼女もグラフィエ学院の事件で生き残った学生の一人だったはず。偶然にしてはできすぎているわ。まるで口場さんを呼んだんだ。 What, they want us to investigate into Foolish? Oh. Or go and, I guess, undercover. Research Society of Happy Smiles Mutual Aid Summer and Notice. Dover District, a new Happy Life project. Public recruitment and mental healing seminar at the Research Society of Happy Smiles. Confused about the future? Don't know what to return? Is the burden of life suffocating you? You crash onto your bed after another grueling day. Drifting aimlessly through the tides of memes. Orc talk feeds you. But when the screen fades to black, the reflection staring back reveals the truth. You aren't smiling. You can't quite recall when it began, but you seem to have lost your reason to smile. You try to pause the corners of your mouth when facing the mirror, but all you feel is a sense of alienation. When was the last time you really smiled? Worry not no more. The Research Society of Happy Smiles is here for you. Amidst the endless violence and spate of crispy grimes plaguing the Notebook district,
The Research Society of Happy Smiles is hosting a week-long mental wellness seminar. We're here to help ease. We're here to ease your burdens, answer your prayers, and help us all weather this storm together. Once the star of the smash hit, Pleased by Happy, and the people's beloved daughter, now the president of the Research Society of Happy Smiles and the director of Full Wish will be making a special appearance soon. Together we'll banish the gloom and discover the joy we've been missing. No appointment needed, just walk in. The Research Society of Happy Smiles is always right there by your side. Okay. ハッピースマイル研究会。忘れたい痛みがある。二度も凄惨な事件が起きた地で講演会を開くなんて。さあ、ぐずぐずしてる暇はない。鳩川区の古いツケだ。Okay. そろそろ。アッハの声。もうすぐ着くわ。Aha. もっと幸福になりたい。 Okay, these people are kind of crazy. Okay, Chad, give me 2 minutes and then we'll start. Be back. Oh, continue. 万事順調なのもこれまた定めよ。交錯する運命興味深い。交錯する運命興味深い。交錯する運命興味深い。万事順調なのもこれまた定めよ。交錯する運命興味深い。 Why the hell did I get like a sense of lethargicness all of a sudden? Okay, let's see. Is that even the correct term? Hold up. I don't think that's even the correct term. I guess technically, but I don't think lethargicness is a word. But it seems. 万事順調なのもこれまた定めよ。 Okay. Let's continue. We're probably gone until around 7, chat, so another 50-ish minutes or so is probably how long we'll go for. Yeah, around that amount of time. 漫画のような金持ちなら指を鳴らすだけでどんな願いも叶えられるんでしょうね。お金がそこまで万能ならカンパニーだってこの世界に目をつけたりしないさ。漫画が何を欲してるかなんて目を閉じてても当てられる。ただ過去の出来事を消し去るなんてあの笑いの神様ができるのかな。 I'm assuming technically only two Aeons should be able to do that. Finality and fully, I suppose? 過去の記録を見ると勝者が優越の力で現実を塗り替えた例がいくつもあるわ。それと忘れてはいけないのが
現月遊戯は願いを叶える魔法のランプみたい Maybe it is な単純 possible? なものじゃないってことよ。確かに魅力的だな。そうそう、こんな話を聞いたことはあるかい？ The worm. かつてアッハから力を授かったノブレスワームがいたらしい。そいつはきっとこの世で一番幸せな生き物だったんだろう。うちよりもそういった話に詳しそうね。そこまで知っていながらどうしてシナズさんは。口場さん、それは知ってて聞いてるのか？ Fishing for a それとも confession. カマをかけてるのかい？まさかそう警戒しないで。私のような公務員はただの推測だけど、君が求めているのは公明正大な I mean, yeah, it doesn't make sense for him just to, let's say, be blinded by, let's say, like vengeance or greed. もし単に死んだ友人の仇を討ちたいだけなら、君みたいな人間は現月遊戯があろうとなかろうと、あらゆる法や道徳を顧みずに、シナズさん、どうにも腑に落ちないの。一体遊戯で何を手に入れようとしているの？僕の願いは、まあ今後のお楽しみってことにしておこう。幸運にも遊戯の最後まで残れたら。それは光栄ね。 Don't let your wish ruin our lives. その願いが私たちの日常を壊さないことを祈っているわ。ここの日常は高速医みたいなもので、サイズこそあってはいるが、長く着てると骨が本来の形を忘れてしまう。マンガンはまだ来てないようだし、研究会の連中に話。 Okay. Try to communicate. また上司が面談してくれたよ。 Another まさ chat. かあんな同僚たちはみんな笑ってくれるし、オフィスは愉悦の空気に包まれてる。最近は家に帰ったら毎日下の子のおむつを変えて、上の娘の宿題を見てやって、明日の弁当を作ってから掃除を Okay, 済 a ませる。 family man. これがたまらない達成感を与えてくれ I る was gonna say maybe a family. No, I'm not gonna make the fucking Family Guy joke. Fuck it. No, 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 きっ no. と俺の幸福のために子供たちを残してくれたんだろう。思えば昔の俺は幸福の中にいたのに、それに気づけない大バカもんだ。それも Happy 万年先 patient. 生のおかげよね。 I don't think it's foolish. 研究会で腫瘍の切除手術を受けたんだけど、途中で麻酔が切れちゃって、だからこっそり様子を見ていたら、研究会の治療を受けてからというもの、寝たきりだった私の体調はみるみる良くなって、もうじき退院できそう。 Wait, isn't that just medicine? Not foolish? 羨ましい。俺も一度この腹をかっさばかれて You る want to と see ころを someone 見て slice み it たい open? もんだ。 Okay, this guy's gonna get お killed. 二人さん、ちょっと話を聞きたいんだが。ああ、それなら俺に聞いて正解だ。うちのお隣さんもあいつらから借金の取り立てを受けてて、そうニュースも見たよ。町の平和を乱そうとするクズどもや他人の幸福を邪魔する連中がきれいさっぱり消えたんだってな。 Yeah, okay. まさかあんたも奴らに言う。まあそんなところだ。あそこのナンバー2に数万信用ポイントほど借りててな。じゃあ借金がチャラになったんだな。そりゃあんた今さぞ幸福なんじゃないか。 So there's like a lot of motives behind it, huh? Okay. I tried to communicate with the clanker and the person. ハッピースマイル研究会に入ってから新しい友達がたくさんできたわ。以前の私は機動力に欠けていて、他のメカ鎧たちに追いつくのに何倍も時間がかかっていた。 Struggle with mobility. 大半の現像種は私たち工場で作られたもののことを仲間外れにするし、もし全ての知的生命体に帰る家があるとしても、リサイクルショップですら私を置いてくれないわ。でも研究会では誰も私の素性や能力を気にしない。私は普通の人なの。 So I guess the group isn't just like for survivors or people who lost family in the previous Phantasm Moon game. Is he? Yeah, no, this is like a cult. Okay, no, this is a cult. I was right to call it a cult. アハもそう言ってる。外ここにいるみんなが私の家族よ。
アッハが君たちに話しかけているの。そうだよ。もしかして聞こえないの？ You can't hear them. まだ幸福が足りないんだね。大丈夫。研究会に入れば聞こえるようになるわ。苦痛も涙もない。あるのはただ楽しみだけ。Okay. そろそろか。主役がこれ以上登場せずにいたら。So this would be Miss Foolish, yeah. So who's Miss Foolish? Oh, okay. She technically looks different. 願わくば世の人々を救い、微笑みを与えんことを。皆さん、今日は幸福でしたか？とっても幸福です。笑顔をありがとうございます。その笑顔は What the hell's my 暗 phone? 闇の中の灯火のようにとても尊いものです。 What the fuck did I leave my phone? I need to check something. ですが優越をたたえる前にどうか皆さんに一つだけ涙に濡れた過去を語らせてください。その出来事はかつて私を深淵に突き落としましたが、最後には優越とは何たるかを教えてくれました。 Drag me into the abyss and showed me what elation really means. ご存知の通り、15年前の血塗られた幻月遊戯で失ゲマの影がこの地を覆いました。 Caused by the heart of death, you know? あの日、私は両親を、学友を、多くの方々を失いました。 Oh, so she was also a victim? 日常の些細な小言もすべて、あの血のように赤い黄昏に沈んでしまったのです。 Okay. その後、 It was silent for a very long time. 私の世界は固く扉を閉ざしました。そこに残されたのは静まり返った部屋と失ゲマという言葉を聞くだけで震えが止まらなくなり、 I mean, she can sound believable. 亡くなった人々の後を追うことこそ So she tried to kill herself. 唯一の救いだ Okay. と考えるほど、その頃の私は呼吸と鼓動を続けるだけのただの抜け殻でした。 An old lady from mutual aid. 魂が消えかけた瞬間、その人は空っぽの慰めの言葉をかけるでもなく、お嬢ちゃん、よければその扉を開けて外へ出てみないかい。 ここには She looks crazy. Her eyes make me think she's 心を crazy. 砕かれた人たちがたくさんいる。私たちは同じだよ。一緒に少しずつかけらを拾い集めよう。その温かな微笑みを見た瞬間、私は理解したのです。優越の主がおばあさんの笑顔を通して私に生きる理由を授けてくださったのだと。 The reason to live. 被害者の会には運命にひどく傷つけられた無数の魂が集まっていました。癒えない傷を負った人、最愛の人を失った人ですが、私を驚かせたのはその残酷な苦痛ではなく、傷を負いながらも互いに支え合い、彼らが私に教えてくれました。苦痛は人に絶望をもたらしますが、他者の優越を願う心は消えかけた火をもう一度灯してくれるのだと。助け合いの中で交わされる微笑みこそ、アッハが私たちに授けた最も尊い贈り物です。 I can see someone falling for this from the way she presents herself and what she's saying. もっと多くの暗雲に覆わ
People are falling for less, to be honest, but 私たちに届くのを感じます。そしてその声が響くとき、 all the pain 一 is 切の healed. 苦難は過去のものとなり、あらゆる痛みが癒え、誰もが真の幸福とは何たるかを悟ることができます。だからこそ、私はハッピースマイル研究会を立ち上げました。私は神から賜ったこの微笑みを皆さんにお届けしたいのです。 Bring us a smile. 皆さんが最後に心から笑ったのはいつでしょう。最後に幸福を感じてからどれほどの時が経ちましたか。湊さん、あなたは今ループ再生される無声映画のような日々を過ごしていて、その単調な繰り返しのせいで息が詰まってはいませんか。おっしゃる通りです。ベルフットさん、 Hmm. あなたは夢を抱いて学校を卒業したのに、現実は履歴書を何度も突き返してきました。遠方にいるご両親に心配をかけ、 Ooh. どうかお助けください。そしてタイガーさん、 Cold exclusion 冷 at school. たい疎外感、見て見ぬふりをする無関心な先生たち。はい。Hmm. 私たちは生まれながらにして誰に教わるでもなく他者に微笑みかけることができました。かつての私たち、昔この世界はアッハの恩寵により絵巻の中に優しく描かれていました。あのスターピースカンパニーが私たちを浄土から乱暴に引きずり出すまでは、彼らは私たちに宇宙文明とやらをもたらしました。彼らは私たちに幸福の基準とやらを押し付けました。彼らは私たちに人生の究極の優越とは自己への関心、自己の享受、自己の満足であると教えました。 Yeah, but they do know that it's not like, let's say, living in the community or working with in the community and being self-indulgent or having aiming for self-satisfaction is mutually exclusive, right? そして色鮮やかな物質の本流で心をくらませ、ネットを通じて一人一人の胸に傲慢と偏見を植え付け、全力で自分自身を喜ばせることをし、眼力はエネルギーになり下がり、信用ポイントの音が心の底からの笑い声にとって変わりました。不安と嫉妬、それから果てのない喪失感に溺れた私たちは、アッハの優しい呼びかけを聞くこともできなくなってしまったのです。 So anyway, this group's intention is kind of like going just back to monkey, right? 生命の最も本質 To 的 the な basic of the basic to find true そ elation. の通りだ。スズメの涙ほどの給料のために必死こいて働いてるのに、もう我慢の限界だ。ネットのバカどもは何も結果を残してないくせに、一日中あれこれ批判しやがる。Why pay attention to whatever? What the hell is this child? ご覧なさい。かつて優越の主から深い祝福を受けたこの土地に、これほど多くの不幸が満ち溢れています。皆さん、私が幸福を取り戻した瞬間の話を覚えていますか。あの時、私は他者から微笑みを受け取りました。 Wait, you're not gonna tell me they're gonna make people suffer just so that they can see that smile? 苦しんでいるのに、あのおばあさんは微笑みをくれたのです。皆さんにお伝えしたいことがあります。心を開き、他者に微笑みをかけることでのみ、ハッピースマイル研究会にお入りください。私が皆さんの人生における微笑みを見つけるお手伝い。私たちの使命は微笑みを見つけるだけにとどまりません。 Spread a こ true の世界に微 happiness. 笑みを届け、真の幸福をもたらすのです。 Uh-huh. 人々が愛王に願うとき、私たちアッハの真なる信者はより崇高な役目を担うことになります。アッハの願いを実現。 Yeah, what would Ahas wish この世 be? のあらゆる嘆きを鎮め、あらゆる苦渋の涙を拭い去り The まし world ょう。 where smiles never 笑 fade. 顔が永遠に絶えず、優越が永遠に枯れることのない世界
Isn't the issue with this type of world is that it is it's something so special if it's everywhere, right? For example, is, let's say, smiles really special? Is everyone's just smiling? If that's the constant norm? No, right? That's why there's like, okay, it sounds a bit corny or weird, but that's why there's like a multiple balance of things, right? That's why there's like sad, happiness, and neutral. They're crazy. Yeah. Yeah, they're crazy. Investigation record archive. The detective steely gazes towards, pierces through Fourwish's very marrow, yet sees only a skeleton 15 years ago, bearing the soul of madness. There tumbles with the crowd murmurs as if the skies of might ignite. By narrator. マンガンさん、私は超常現象管理局の口場と申します。ええ、構いません。新ウィッシュマフィアの件でお越しになったのでしょう。まるで前もって分かってたみたいだな。お話は耳にしています。鳩川区の新ウィッシュマフィアの方々が皆、And they're all happy because of it. 彼らは法を守る模範的な市民とは言えませんでしたが。へえ、そいつは慈悲深いね。僕が聞いたところによると、ハッピースマイル研究会と新ウィッシュマフィアは鳩川区で何度か揉めてたそうじゃないか。人員の勧誘、寄付。それはつまり研究会の者が利益の衝突から新ウィッシュマフィアに牙を向いたとおっしゃっています。まあ間違って。どうやら研究会の資金状況について何もご存じないようですね。ここの経費はすべて15年前に政府から支払われた賠償金をもとに設立された事前、この度の惨劇を知り、すでにご遺族へのお見舞いと鳩川区の秩序を維持するための支援金を拠出しております。Relief money for the victims' family. Wait, but would they victims' families need money considering they got like the big money from the IPC? 逆にお聞きしたいのですが、口場さん、失言を模倣したこの恐ろしい事件に対して、超常現象管理局はどのような手を打つおつもりなのですか? I mean, they're just gonna hunt them down and cause a public execution. 事件の詳細は一切公表されていないのに。まさにあなた方はこのような瞬間を待っていたのでしょう。15年も経っているというのに、まだ情報を都合よく遮断できる時代だと思っているのですか？事件発生の日からとっくにネットで広まっていますよ。聞いたところでは、新ウィッシュマフィアの方々は大金をはたいて古い仮面を一つ手に入れたとか。その情報が漏れた途端、皆殺しにされるという結末を。Bloody Bloom. 根拠のない噂を鵜呑みにするのは。そうでしょうか。あなた方がお越しになったことで少なくとも一つ証明されました。でなければなぜ私を疑ったのでしょう。当時の凶行を再現できるのは当事者だけ。そう考えたからではあり She's ません。 insane, but she's not stupidly insane. Oh, she's not. She hasn't not lost herself, but she can still have irrational thoughts. 皆さん、今の話を聞いていらっしゃいましたね。失言魔が帰ってきました。 Oh boy. この鳩川区で新ウィッシュマフィアのメンバー数十人を殺害したのです。今ここでまた現月遊戯の血塗られた惨劇が繰り返されようとしています。失言魔だって？処刑したって発表されてただろう。なんでまた？まさか本当に不死身のアキなの？復讐
私たちに復讐するために帰ってきた。マフィアって笑顔を奪う悪い人たちでしょ。悪い人を幸福にする一番の方法はこの世から消えてもらうことだし、つまり Very much reminding me of the world of law from S&T, the way the society is going about it. マフィアなんて死んで当然さ。死人が生き返る？くだらないね。そもそもカンパニーが殺してなかったんだろう。何もかもお前らが無能だからだ。15年前だって捕まえられなかったくせにまた野放しにするなんて。Okay. 皆さん、どうか落ち着いてください。思い出すのです。皆さんが何者なのかを。アッハの光に照らされ、幸福をその Okay, they make it look crazy. もはや苦痛に縛られることのない方々です。かつて Damn, Kushima looks. God damn it, she's not gonna be playable. Ah. それこそが彼の力の源でした。ですが今のご自身をご覧ください。周りの仲間たちの笑顔をご覧ください。 They're the next victims, aren't they? 心に恐れはなく、ハッピースマイル研究会がこの世界をお守りします。私の言葉を胸に刻むのです。幸福 The の人は happiness 死 do にま not せん。 die. なぜなら私たちの心は死をもってしても犯すことがで。おいおい、この女相当やばいぞ。Uh huh. Oh, what the fuck? The supplicants? 幸福が私たちの武器よ。幸福があれば、幸福はこの世界を救う。 Operation Spread Happiness. 実行プラン。すべての人を幸福で染めるんだ。この空の隅々まで染めよう。 It can't be another virus, right? Okay. Oh, okay. It's as if Harmony, no? 申し訳ありませんが、現時点では As she was tuning everyone with Harmony there. Or something akin to it. ですが、どうかご安心ください。私は超常現象管理局や治安局のあらゆる捜査に協力いたしますし、この新たに現れた失言魔の件も、現月遊戯を取り巻く数々の異変も、ハッピースマイル研究会は最善を尽くす所存です。それとも本日の講演をお聞きになって、 We'll probably stop after this part, by the way, chance. There's eternal happiness. Nah, I think we're good. いや、だが僕の直感がこう告げてる。きっとまた。Wasn't that? Oh wait, that's the guy from the Heroes. Yeah, it's Cinderbane, right? 次お会いするときは優越の主よ、願わくば世の人々を救い、お二人に微笑みを与えんことを。Ashol and Kuchiba left the gathering. その執着を捨てろ。 Distorted ego. 腕に潜む影も偽りの正義。 No sense of responsibility. そもそも真っ先に死ぬべきはお前だったんじゃないか。さあ、兄弟たちと一つになれ。歯車を止め、針を落とし、本来続くはずのなかったお前。
Ended life that wasn't meant to be. その日はいつか来るだろうが、今はまだやるべきことがあるんだ。何か言ったかしら。いや、何も。ちょっと考え事をしてた。I will say, I think his previous outfit looked better. The one outfit in the CG. 僕たちが撒いた餌に食いつきもせず、派手に水しぶきを立てられた。むしろその逆でしょ。餌に食いついた上に、あっけらかんとして教えてくれたじゃない。なんだって？僕の推理に見落としが？彼女は事件の現場に結果が残されていたことを正確に言い当てた。内部で最初に配られた資料でさえ特殊マークと伏せてあったのに、どうして彼女はそこまで把握しているのかしら。それだけじゃないわ。彼女はその情報を群衆を先導する。 I mean, yeah, we know that they're more or less involved, right? Because by doing this, they can spread their words. 血のついた餌を投げ込むように。 But it increase their influence. あいつが型破りなだけかもしれないし、当時の被害者としての勘が働いただけかもしれない。だが、今15年前と比べ物にならないほど情報の遮断が難しい。ねえ、品津さん。危険を察知する君の幸運レーダーは、どうもうさんくさい。 Something very wrong. Well, yeah. 彼女の群衆の煽り方。あれは演説のテクニックなんてものじゃないね。公にしていないだけで、本当は僭越者なのかもしれない。とにかく、今のところは驚くほど順調にことが進んでる。そうね。彼女は世間から敬愛される慈善家であり、メディア業界の有力者だもの。集会にいた奴ら、全く統一性がなかっただろ。作業員もいれば、会社員に学生。I guess Senderbane's probably the best one. あの狂信ぶりからして、満願に不利な証言を得るのは無理そうだ。だが心配ない。品津さん、拷問や脅迫は禁止よ。せめて私の目の届かないところで。勘違いしないでくれ。さっきの集会で古い友人を見かけてね。そうそう。毎週日曜夜8時に放送してる。テレビは見ないんじゃなかったの？僕じゃなくて語り部くんだ。あいつはいつも時間になったらテレビ。君の猿って本当にお子様ね。まあまあ。それよりちょっと行きたいところがあってね。Yeah, okay, listen. Okay, chat. We'll probably stop here for today. Oh my god. Technically, I was intending to. Oh my god. We did not get that far, by the way, chat. Jesus Christ. How far did we get? I guess we can argue we got around give or take halfway through. I was like planning to do more. I was like planning to get like, okay, let's get like 60 or 70% through. But then Christ. I guess it's fine. We got like sidetracked by some stuff, but it's fine. Oh god. But yeah, we'll continue this tomorrow and finish this tomorrow, chat. And then on Thursday we may start Requiem. Well, maybe we'll see. But yeah, that's it for today, chat. So hopefully you guys enjoyed yourselves. I'll say it's not bad. It's not bad for now. I mean, obviously we're still like only halfway through, but you know, I'll make a distinct, you know, judgment on how this is when we finish. But yeah, so hopefully you guys enjoyed yourselves. Hopefully you guys have a good rest of your day, and I shall see you guys next time. Bye bye, chat. Take care, everyone.